Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 24 mwei wa katatũ mwaka wa 2024. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twĩkomanĩa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Lilikana, kĩlungu kĩĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla TV ya Mũtongoi na redio ya Mũtongoi. Na o ĩngĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ngalĩko ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kwoou kĩlungu kĩu ũtonya kũkĩkwata ku kw'onthe neethĩwa ndiũtavya. Na ũmũnthĩ ũnene witũ mũnene wũka ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka. Kyumwa kĩĩ kwĩtha atambũkie kaunti kĩvathũkany'o, kaunti ya Migori, kaunti ya Nyamira, kaunti ya Kisii, nzikaĩonĩ sya kwĩkũnĩa maleve. Na ĩndĩ e ndambũkanĩ isu syake, nĩwĩthĩiwe aweta kana nĩwe ũkwona atoetye kũkĩlya kĩvevelo kya Azimio 2027, kũkitĩa ũsumbĩ na Raila, nũndũ nĩwendete AU, kethĩwa Raila nũkũkwata mwanya ũsu. Na ũneeni wa Kalonzo wooswa ũndũ ũngĩ nĩ Martha Karua, ũla nĩwe waĩ running mate wa Raila Odinga 2022 ũsakũaninĩ ũsu. Na Martha Karua amũtavya Kalonzo kana we ethoosye na ethoosya kyama kyake kya Wiper, ĩndĩ maũndũ ma ũsakũani wa 2027 ayĩekea ene nthĩ. Na yu wesa ĩthĩa nĩkĩkwoneka ta vena mwaanĩko nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, nũndũ Karua ndaneanĩwa nĩ ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ĩũlũ wa ũsakũani ũsu wa 2027. Kwoou ũmũnthĩ twĩtha twĩkunĩkĩla maũndũ maingĩ mũno meũkonia ũteti ũla ũendee. Na lilikana, ĩtina wa Raila Odinga kũtangaasa nũkwĩtya mwanya ũyũ wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, ũteti nĩwambĩĩe kũkĩla mũno vaa nthĩ itũ ya Kenya. Na yu ĩkinya yĩu nĩyũkie ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, ũndũ andũ aingĩ methĩĩtwe maimũtavya aumaale akamanthe kula nza, eoneka nĩwambĩĩe kwosa ũtao ũsu, na nĩwendete mũno. Lilikana, nũtembete kaunti ya Meru, Tharaka Nithi, ngalĩko sya Embu, Kiambu nũvikĩte, Kajiado nũvikĩte, na yu nũende e ngalĩko ya Nyanza, twĩsĩ next ethĩwa. Ĩndĩ nũkwoneka aendee na kwĩka ũndũ Akamba aingĩ mamũtavasya vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Twĩ vano na atongoi nĩmavikie nĩ kenda wĩsĩthĩe twaneenania maũndũ elĩ atatũ, tũsomethanie ithyonthe, tũyosa kĩndũ kwenyu, nenyu mũyosa mũsakwa ngalĩkonĩ ĩno ya kwitũ, ithyonthe tũyĩnũka twĩ na mĩsakwa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu. Namba ya simũ ĩvu kĩonĩ kwaku. Saa syavika syokwa na simũ, ũĩtheesya wasya wa TV kana radio nĩ kenda twĩw'ane. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Na ĩndĩ atongoi, ti mũvea mũno nũndũ wa kũka, nĩkwatya mwethana wa kyumwa mũseo, ũmũnthĩ wa kyumwa wa makĩndũ, kwa anyanya maitũ ma ngalĩko sya Catholic, na ĩndĩ nĩkwatya mwatinda nesa. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Twambĩĩe o vano, lilikany'a mũsyaĩĩsya masyĩtwa, ũmũtumũsye nĩ kenda twambĩĩe. Ngethi nĩ ya vata. Asante, Erastus. Palm Sunday ya mark kwambĩĩsya kwa kyumwa kĩtheu. Kyumwa kĩtheu ĩmbwa ĩmaanĩsya tũvoye mũno, twĩlile mathavu maitũ, tũlilikane ala mena mathĩna, ala Ngai ũmaathimĩte mena kaindo matonya ũnengwe no kĩw'ũ kĩ matonya ũkundanĩa na ala Ngai ũtamaathimĩte nakyo. Na kwĩlilikana we ta mũndũ na kũlilikana nthĩ yaku. Kwoou ũndũ nĩtwathi kyumwa, nĩtwambĩĩa kyumwanĩ kyu kĩtheu, vala twĩsovika katika Holy Thursday, twĩ Good Friday na twĩthi Easter Sunday. Ndiũkũlya Akristo tũendee na ũvoya. Mbee twĩvoye ithyĩ ta andũ. Kelĩ tũlilikane ala angĩ tũtindaa o namo, tũlilikane o nthĩ yaitũ. Tũlilikane o na atongoi maitũ ma makanisa, ma biashara, atongoi onthe katika nthĩ yaitũ. Kwĩw'a kwĩtawa kwaka nthĩ. Mbĩtĩkĩlye kwa ndaĩa, nende ala matũsyaĩĩsye, matwĩthukĩĩsye, wĩthukĩĩsye mũseo na mũsyaĩĩsye mũseo. Mũsyaĩĩsya mũseo. Nĩ mũseo kwa masyĩtwa nĩtawa Francis Mwangangi, nĩ deputy governor wa vaa Masakũ. Ĩĩ. Aya, karibu sana. Ũsu nĩ DG wa Masakũ, na nĩw'o nĩwa etha ĩelesya nesa ĩũlũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũnthĩ wa Palm Sunday, kĩla kyetha kĩambĩĩa nginya ĩla kĩũvika mũthya. Mwĩa ĩkũmbĩnĩ, ũsomaa maũndũ maingĩ, ti ũteti w'oka. My brother, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Asante, na wĩna mo. Ĩĩ, nĩ namo. Nakwa nĩtawa Willy wa Malile kuma kĩlio mbunge kya Kibwezi East, kũya Makueni County, na nenda kũtũngĩa mbee Mũtongoi TV mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtũthokya vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kana tũkwatĩanĩe na ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ala me ngalĩ sya Shimba Hills kũya Matuga, kwĩsĩla Taveta, Mombasa, Makueni, Kitui, Masaku ĩno tũĩ Nairobi. Na eĩtu maitũ ala matwaĩtwe Kisii, nũndũ nĩ aingĩ mũno. Nĩkwatya DG nĩwĩsĩ kĩu. Na no twaĩlĩte kũdiscuss kĩndũ kyu nĩ kana wĩthĩe eĩtu maitũ mayũthi Kisii mũno. Ti karibu sana Bwana Malile. Na ĩndĩ kĩvĩla kĩu ũkwona kĩ kĩthei nĩ kya mũndũ wĩ Moses Kilonzo. Moses Kilonzo ũmũnthĩ nĩwaselewa vanini, lakini andavya kana nĩwambĩkĩthisya nĩũkĩte e nzĩanĩ. Kwoou tũikwona maũndũ elĩ atatũ vano ethĩwa anavika na twĩendeesya kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Atongoi ala nĩ namo nĩmo asu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwoou twĩendeea, Kilonzo nũkũvika, na nĩwavika studio, na ayĩkala nthĩ, nenda twambĩĩe. Na nakwĩa, ketha wĩna ĩkũlyo, woni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngwatanĩo ya Azimio nĩkũkwoneka ta kwambĩĩe kumĩla mbatũku, kana ila syĩtawa cracks, nĩkũkwoneka ĩ ngwatanĩo ta yambĩĩe kwĩtha yĩleela. Ĩndĩ atongoi ma Azimio maendee na kũthingĩlĩĩla kana Azimio nĩ ndũmu na vai kĩndũ ene nthĩ maĩle ũtelemaa. Kwoou aatĩĩi ma Azimio mayaĩlĩte ũtelemwa nĩ kĩndũ o na kĩva, measya kana ngwatanĩo ĩsu nĩ ndũmu. Ĩndĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ ya nza nĩtũkwona nesa atongoi maneena kĩ, ũmwe aneena kĩ, ũngĩ aitũngĩthya. Martha Karua kũneena kwasya kana Kalonzo ethoosye we mwene na maũndũ ma siasa ma 2027 ayĩekea ene nthĩ. Na o ĩngĩ Karua nũnawetie ngalĩko sya Tharaka Nithi, aweta kana ona Raila athi nĩ namba ilĩ, ũla waĩ namba ilĩ kwake nĩwe, na nĩwe ũkooseleela. Nĩ kũmaanisya kana ĩ ngwatanĩonĩ vena maũndũ mateũthi ũndũ vaĩlĩte. Tũma ũtũmani 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ĩsu nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Na nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook nakwa nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda ũmbatĩĩe na wĩtie ũtũmani waku vau. Na YouTube nĩ Mũtongoi TV Soko FM Official. Namba ya simũ nĩ ĩsu vau kĩoonĩ kwaku. Saa sya simũ syavika, nĩngũũnenga mwanya nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ wa kũna simũ yaku. Twĩambĩĩa DG, nenda twambĩĩe ngalĩkonĩ ya kwaku. Nĩwĩthĩĩtwe ũyona maũndũ ma ũteti ũndũ methĩĩtwe maikĩtĩka almost o kĩla mũthenya kuma ĩla Raila watangasie kana nũkwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya AU. Na yu vaa ngwatanĩonĩ yenyu ya Azimio, nĩvekwoneka ta vambĩĩe kana nĩkyambĩĩe kwosa mũkondo ũngĩ. Nũndũ your party leader nũkwoneka aitembea mũno, na kũtembea kũu kwake nĩ ta kwambĩĩe ũlikya amwe nzeve me nthĩnĩ wa ĩ Azimio, mũno mũno specific ndiweta Martha Karua, nũndũ kwĩanana na ũndũ ũnaneenie kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa X kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, nĩ wonany'o wa kana ti ta mwĩanĩe Mheshimiwa Kalonzo ayĩthoosya nthĩnĩ wa sikayo ĩno sya kwĩtya kĩvĩla kya 2027. Nĩtwĩsĩ nesa 2022, Mheshimiwa Kalonzo ethĩĩtwe na Raila Odinga kuma 2013, maũngama ĩmwe 2017, maũngama ĩmwe 2022, nĩvo vokie vesa ĩthĩa Mheshimiwa Kalonzo nĩwesĩlw'a maũndũ mate maĩlu amwe Akamba moonie ta kĩvũthya, kũtwawa interviews, syĩndũ sya kũnena syonthe na isyoka syathela. Na yu nĩtũkie yu twendete 2027 nũndũ maũndũ ala maendee nĩ ma 2027 o yuyu. Yu ĩkũlyo nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka esĩlĩtw'e maũndũnĩ ũu nĩ Mheshimiwa Raila, na yu no ũsu nũkie ĩngĩ Mheshimiwa Raila nũkwoneka nũkwatwa mbau nĩ Mheshimiwa Ruto ĩũlũ wa kĩvĩla kĩĩ kya AU. Na twasisya katiba kaitũ, twasisya ripoti ĩla ĩkwĩtwa NADCO ĩũlũ wa ovisi ũno ũkũtw'ĩka ũseũvyo wa official opposition, Mheshimiwa Kalonzo aikũna kambeini syake nũwetete kana nĩwe ũkũendeea na kũsyaĩĩsya silikalĩ kana nĩ ta wa official, nĩ ta wa opposition leader for now wa kũlũnga silikalĩ. Ĩndĩ Mheshimiwa Karua nĩwe waĩ namba ilĩ na nũwe nũthingĩlĩĩle akasya ona Raila athi nĩwe ũkaatiwa. Ĩkũlyo nĩ, nthĩnĩ wa maũndũ aa onthe, Mheshimiwa Kalonzo ũkotilwa va? Twasye Raila nĩwathi AU, ngalĩko ĩngĩ ya Azimio, Karua nũkwasya nĩwe ũtongoetye. Mheshimiwa Kalonzo masavunĩ aa onthe ũkotilwa va, Mheshimiwa DG? Aiaiaia. Masavu aa me laisi. Vu ambĩa notheka. Kĩsiasa. Kĩsiasa ũndũ ĩsyĩsĩ. Party vetawa Machakos Central Ward. Yeah. Ũkembwa yasya nũĩtye kĩvĩla, na iwonea nũĩtye kĩvĩla. Ala mũsindana mona mayũkweta, ona mayũkwĩw'a. Then ndwĩkw'o. Kwoou, nũndũ twĩthĩĩtwe tũyĩa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, umaalũka. Ti tũ Kenyans. Ĩthoosye. Na twaneena, for example, nye, vala nĩilyĩ. Naneena na deputy governors in the republic, me 46, nakwa nĩ wa mũonza. Yes. Membea, ask him to come. Oke andũnĩ. Na mbwe nũlilikana siasa sya Kenya, mũsumbĩ ũla wĩvo nũnaivĩndũie. Na atwonia the only way to go enda kũla kwĩ Kenyans no yĩta. Kwoou, I think, Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kyu kyo wendeesye. Na nĩngĩ aendee yĩu. Athi kĩla vandũ, kĩla kona ya nthĩ, na aisyokelela ĩngĩ, na aisyokelela ĩngĩ, ate policies syake. Ĩsĩ, mũsyaĩĩsya, nĩenda ũkwĩa Erastus, wĩ kĩveti we. Wĩ kĩveti. Yes, yes. Wĩ kĩveti. Yu, kĩveti kyu ũkethĩa ĩla wakĩva, ũtanamba ũkĩvasya ĩla wakyonie. Wekalaa ũu, ũyũka ũikĩũĩa kyei. Maybe mumĩte Sunday. Ũimumaasya ayĩnũka. Ũyĩsa ĩkala mwĩsa ũkomana ĩvinda yĩngĩ. Ũimumaasya, na ndwĩsa ũmwĩa kana nũenda ũmũtwaa. Mpaka umĩlĩĩla ũngĩ vu yu ta Malile. Akamũĩa kyei ĩmwe na imumasya na imwĩa naĩ wĩsĩ ngwenda. Yu wĩmbwa waseleilwe nũndũ ndwĩsa ũmwĩa mbona ninye ndindaa naku. Kwoou Mheshimiwa Kalonzo eĩka the right thing. Kĩla Mheshimiwa Ruto weekie kuma ĩla wasakũiwe ta deputy president aendie andũnĩ. No wĩthukĩĩsye. Kũu nĩ twa kũkopi kĩu Mheshimiwa Ruto. Ti kũkopi. We ena ni, we tofauti yake na mũsumbĩ ũno ĩvo, nĩ ta ũtukũ na mũthenya. Ũno akũnie kuma mwambĩĩo. Ũno siasisya okĩte mwaka wa kelĩ, wa kelĩ nĩw'o umaalũkile. Na presidency mbwa yĩmini, mbwa yĩimaanisha nwaĩlĩte mbwa wĩsĩ we wĩ kũya, wĩ na ũiengage Kenyans. Kũu, kyukyu nũĩka nĩkyo wona kĩyĩeto matelemya kwa amwe ala meona ũsumbĩ ta wĩsa ũnengana ũetewe kwa kuilyĩ nthĩ. Kwa Mheshimiwa Martha Karua, nĩmwĩa relax. Yu weew'a onaku waelesya o nesa. Eneenea kĩvĩla kĩla kĩnaseũviw'e nĩ kwĩsĩla ũtongoinĩ wa Kalonzo, through National Dialogue Committee. Kyu kyo nũneenea kĩla, na nĩ ivĩla mbingĩ, ndyĩsĩ eteele kyaũ. Ivĩla nĩ syĩvo mbingĩ. Lakini naitũ tĩyũneenea isu, yu tĩneenea ũtongoi wa nthĩ. That is the difference. Presidency. Kwoou, Martha Karua naekotelema. Na nekala Azimio, nembwa yona. Plus, yu Martha Karua neena, nembwa, ona kĩtuo kĩla kyake wakũnĩie kula. E mũnini, e running mate, ikula isu ndaeta. Yu eneenea, yu no, kĩla nĩtonya ũmwĩa naumaalũka. Embwa Azimio nĩyaĩlĩte embwa yĩna vinya. Wiper yumaalũke yĩ market na irecruit andũ. Kyama kya Eugene Wamalwa kĩke the same. Kyama kĩĩ kya Raila Odinga kĩke ũu. Na Kenya aeke kũĩa. Aumaalũke onake athi andũnĩ. Nĩ ũndũ syama ii affiliates sya Azimio syĩ strong. Azimio nĩw'o ĩkwĩmbwa ĩ strong. Ve ĩmbwa na kĩmwe kĩte na vinya, kĩmbwa kĩte na, so, lakini nĩo wasisya historia ũu wamenengane. Katika within ya Azimio, tiithi 2027. Nĩ obvious ona taika Raila ndenda African Union. Nde kũthi kwĩmbwa ta commission chairman wa African Union Commission. I think it is clear. Nĩ Kalonzo Musyoka. Maybe atongoew'e nũleona. Okay. Lakini kĩ woni wakwa ndiona Wamalwa ekĩte ũviti. Ĩĩ. Ũsu ti woni wakwa, kwa woni wa deputy governor wa Masaku, nũndũ weekĩa yu deputy governor nĩneekĩa andũ ma Masaku vo, lakini yu ũũ ti woni wa Mwangangi. Wa Mwangangi, Kilonzo we mwene. Ĩĩ. Asante. Ũsu nĩ woni wa Mwangangi. I mean, nũndũ wasisya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Wamalwa nĩmethĩĩtwe maithiũũka mũno ĩ ndambũkanĩ. Mo asu elĩ nĩmethĩĩtwe mayoneka mũno me vamwe. Mũndũ wĩ Kalonzo, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Wethĩa twĩ tũnambĩĩa, ĩndĩ kwatĩĩa vu mwanya waku nũkĩte ũmũnthĩ nĩ thiu na ndisyoko. Mheshimiwa mũndũ wĩ Malile. Yes. Karibu tena ĩkũmbĩnĩ. Na twĩ o vau mwanyanĩ ũsu, nĩ nĩnaweta na naelesyo mũno ĩũlũ wa ũnyamao ũla party leader wa Wiper wesĩlile ĩvindanĩ ya 2022, na kĩndũ Akamba aingĩ moonie kana kyu nĩ kĩvũthya. Yu nĩtũkie ĩngĩ 2027, na kũsema ũla ũkweli nĩumaalĩte, nĩwambĩĩe kumaala. Ĩvinda yingĩ vaa ĩkũmbĩnĩ, atongoi aingĩ, ona ma Wiper nĩmethĩĩtwe maimũtavya aumaale, aumaale. Ona analyst ala twĩthĩĩtwe namo vaa methĩĩtwe mayendekethya mũno aumaale akamanthe kula nza, na nĩwambĩĩe kwonany'a kĩu. Yu ĩkũlyo yũkĩte vaa kwa masavu aa, ũndũ maendee kwĩkala, Mheshimiwa Raila Odinga kwa yu nũkĩlĩtye. Ĩndĩ wethukĩĩsya Mheshimiwa Martha Karua, aineenea Tharaka Nithi nũnawetie kana we kyama kyake kĩkaũngamya ivĩla syonthe syĩ thanthatũ nginya kĩvĩla kya president. Na kyama kya Wiper, the same, nĩkĩkwasya. ODM onamo nĩmekwasya, onamo me okw'o. Twĩambĩĩa naku, nũkwona Azimio bado yĩ ovo ĩ, kana yĩ vo ĩsyĩtwa, na Mheshimiwa Kalonzo, masavunĩ aa maikũna onthe, mesa ũmũtiĩla. Asante. Onakwa nĩnatheka ta DG. Lakini kĩla ndeasya ta DG nĩ kana masavu me laisi, mati laisi. Ukweli wa mambo nĩ kana kuma 1963, nĩwĩsĩ kana twosa wĩyathi, twatawalilwe nĩ KANU. Up to around 97, up to 1978, Kenyatta exit, ĩyo under KANU. Na valika Moi under KANU, oka kuma 2002. Na Erastus, nĩwĩsĩ kana birth of multipartism ya Kenya yookie around 1992. Na 97, nĩw'o twa usher in yu syama ii mbingĩ. Nĩũlilikene Kaluki Ngilu ayĩũngama na kyama kya Social Democratic Party, SDP, aĩtye ũsumbĩ. Now, yu nĩenda, before twĩsovika kũ kwa Azimio, ũelewe nĩ kuma 2002, ĩla tweethiwe na first coalition. Coalition tawala ya NARC. Immediately after NARC yalika ũtawalanĩ, yekalangile matukũ maini na yakw'a. Nũndũ first vice president wa NARC, ndaĩ Wamalwa, eetwa na kyama kyu kyambĩĩa ũsambaratika, wethĩa kĩla mũndũ akusĩtye direction yake. Na tũkũkwata 2007, wethĩa ona Kalonzo aĩ nthĩnĩ wa among the founders ma coalition ya NARC, onake nĩwa exit, athi kwĩtya kĩvĩla na ODM Kenya. Yes. Kana LDP, I think it was LDP. So, kĩla ngwenda kũũtavya nĩ kana NARC yakw'a, tookie tetha na NASA. Yakw'a, tooka tetha na CORD. Yakw'a. CORD nĩ kana tooka NASA. Tooka CORD, yakw'a, NASA yakw'a. Kwa ũkuvĩ, ĩ sequence, sequencing ĩsu ya NARC nĩyakw'a, CORD nĩyakw'a, NASA nĩyakw'a. It tells you, katika ala masavu mekaa ma series, kĩla next nĩ Azimio kũkw'a. Okay? Yĩkw'a ata? Yĩkw'a nũndũ wa mĩkanĩlye ĩla andũ yu mekwĩkany'a. If I were Stephen Kalonzo Musyoka, kana kethĩwa nĩ advisor wake wa Wasya mĩkanĩlye yu weta yu ateti. Ĩ, ndiũkĩte vau yu nĩngĩ. Yu kethĩwa ninyi Stephen Kalonzo Musyoka, kana kethĩwa ninyi Martha Karua, kana kethĩwa no inyi anybody else nthĩnĩ wa coalition ĩsu ya Azimio, nĩthi kwĩvanga yu ta mũndũ, ngamantha ũndũ ngũkwata kura, na ndĩtye ũsumbĩ, na ndĩsindana na the sitting president, Ruto. Lakini wasisya ve insistence yĩvo nene ya Azimio yĩ thaũ, Azimio yĩvo, ninyi kĩ, ninyi kĩ. Now, let us go back to Martha Karua. Martha Karua akaiwa va, na Kalonzo atiwa va? Na sitĩsya credentials sya elĩ. Definitely nĩwĩsĩ Martha Karua ena credentials nzeo sya reform, ĩla yetawa pro reform agenda. Nũndũ aĩ nthĩnĩ wa activism ya ĩvinda ya kũmantha katiba na syĩndũ ingĩ mbingĩ, ona Kalonzo aĩ o nthĩnĩ, lakini Martha Karua e rekodinĩ ta andũ ala mokitĩaa syĩndũ na nthĩnĩ wa nthĩ ĩno, ona kũkita na Moi. Alright? That time, Kalonzo in the comfort zone ya kwĩthĩwa aĩ nthĩnĩ wa KANU. Now, na aĩ National Organizing Secretary. Lakini Stephen Kalonzo Musyoka, o yu in terms of political status, e above Martha Karua. That is the truth. Yes. Kwoou yu ti ũndũ tũkĩla tĩkambĩĩa kũkompeanĩsya Martha Karua na Kalonzo wa Musyoka when it comes to inheritance ya remnants sya Raila. Matialyo ma Raila, ũla aĩlĩte kũmombany'a, akama shape up, makosa direction nzeo ya kũmantha ũtongoi wa nthĩ ĩno in future. Ti mũndũ ũngĩ, eka Kalonzo. That is the truth of the matter. Okay. Na yu wasisya, Martha Karua was revived by andũ ta Sonko, ĩla wongamie na kyama kyake, Na wethĩa NARC Kenya, nũndũ NARC Kenya is a copycat ya NARC, ĩla original, ĩla yatiwe na Ngilu. Yeah. Yu asisya history ĩsu yu ĩtũtwaĩte. Paa va Martha Karua kĩĩ ũkũkitĩa na Kalonzo kĩtĩvo. Lakini, yu the worst fear, na ti Martha Karua. Nĩ Kalonzo ethĩwa enena ĩũlũ wa Azimio One Kenya Alliance. Azimio One Kenya Alliance. Ndeũkũvitha, nyie nĩilye vaa yu ta analyst. Nĩnĩsĩ ona Kalonzo nĩ possible aketĩkĩla na ndeto syakwa. Nĩ likely ũkona ona Ruto atekwĩtya kĩvĩla 2027 na kyama kya UDA. UDA is a coalition. It's not a political party. UDA nĩ political party. Kenya Kwanza nĩyo coalition. Kenya Kwanza, yeah, no likely ũkamwona atekwĩtya na ona ĩ UDA. Nũndũ what happens in politics, kwĩthaa na so many transformations. Ũkoka ũkaatĩĩa this vehicle that you are moving with. Ũkona ĩte ilĩ nesa. Nĩ mamutateaa. Yeah, kwoou nĩendaa kwasya. But with their players no ala. Oh, with your players no ala. Lakini nĩ studio ĩngĩ ĩyo. Na naweta atĩ, yo ĩla Raila ũnatũthiũũkasya vaa taoni, tĩyandamana. Tĩnonaa ailyĩ ta real opposition leader. Ailyĩ ta real mũndũ wĩna agenda ya kũtetea mwene nthĩ. Lakini ĩtina wa kũkũnwa tear gas, na akasya isasi nĩsyesĩla paa mũtwe, na ngalĩ nĩsyanangwa, wĩyo anaenda ũneena na Ruto. Na yu nĩenda ũelewe kana mwaka wa 2001, nĩw'o vatw'ĩkie kana Ĩtinga nĩyamelw'e nĩ nzokolo. Tiyo ya mbee, Raila kũbehave ũndũ ũnabehavie. Kũthi African Union, to me, to a very large extent, nyie nĩona nĩ exit strategy ya Raila from political scene ya Kenya. Nũndũ wa esilĩte syĩndũ mbingĩ. Na ũkwatĩte opportunity ya mũthemba ũsu, you can exit. Lakini ya exit, mũndũ ũla eũcreatiwa vacancy laisangi nĩ mũndũ ũkwĩtwa Kalonzo, ti Martha Karua. Okay. And that is the truth of the matter. All right. Thank you. Kilonzo, karibu Ikumbini. Asante. No selele ivo. Chambe, watinda nesa. Okay. Eka nambe ũkethya mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya pia wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kũla wĩthaa aimbona ya mbee, nũndũ ndi mũeni Ikumbini. Nyie nĩtawa Moses Kilonzo, na ninyie chairman kana mwene kĩvĩla wa andũ ala mena ũnyivu wa mamutha kana persons with disabilities, ĩlembeta yĩĩ yitũ ya Ũkamba kana Lower Eastern Region. Na silikalĩnĩ ũla wĩvo, ninyie nĩthaa Principal Advisor, Parliamentary Service Commission, ovisinĩ wa Honorable Senator Johnson Muthama, ũla nĩ commissioner wa PSC. No woselele yu. Yu ĩ, eh? Ĩ, no woselele. Yu ĩ. Erastus, nyie ũmũnthĩ nĩ na mũyo mwingĩ vyũ. Nũndũ yu kĩla tũũneenea ũmũnthĩ, yani yu tũkĩtĩte ũkwata stamp yu, tũ rubber stamp ndeto sya Mose. Nyie na ũtavisye Azimio yaku yendi, Erastus. But Azimio is still there. Ndyakwie nĩ syĩtwa yĩtiele nĩ shell. Kĩu nĩ kĩndũ kyakwie tene kya ũila woonie mathi kotinĩ. Ĩkoani yamina ũtuwa kana Ruto ĩwasinda, Azimio yakwĩie vu. Yu kĩĩ kĩendee nĩ mathiko ma Azimio. Yu thukĩĩsya tũmĩthike ndĩ. Kĩndũ kya mbee, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, mwana Moi. Ĩla me nthĩnĩ wa Azimio, onthe kĩla mũndũ eyĩtaa principal. Ti sawa? Na matwĩaa me equal. Ti sawa? Lakini kĩu andũ asu methaa me equal. Mayĩthaa. Ve ũmwe wĩthaa aikenga ala angĩ. Yu Raila ndethaa equal na asu angĩ, na akitaa ifanye equal namo. Lakini yu akitaa itha amekĩie ngusunĩ, amekĩie yoki, akitaa ũtembea amakusĩthĩtye nthĩ. Amatũmĩaa naĩ. Lakini yu nake Kalonzo na Karua na Eugene na mwana Moi, onthe mekuaa ta equal. Lakini in reality, Kalonzo e ũlangũ wamo. Lakini yu ndeyonaa ta wĩũ. Nĩwĩsĩ, eka kũtaia Erastus. Ve kĩndũ kĩthũku ta ĩ. Ũketha wĩna potential na we ndũmyonaa. Yu ndũtetheka. Ona tũkaũvoyea ata we mwene ũtambĩte ũĩkĩĩa kana nũũvoa, mũĩkĩĩo witũ ndũũvosya. Ona tũkakũvoyea tũkwilĩle maũ. Yu Kalonzo kĩndũ kya mbee, ndambaa kwĩyona we mwene ta wĩ ĩũlangũ wa asu angĩ. Na yu ũsu nĩw'o wĩthaa wĩ thĩna mũnene vyũ. Yu Raila kwĩvetanga vo, nĩ kenda yu vatiwe Kalonzo na Karua maing'ang'ana. Kĩu nĩ kĩla ũsũe wakwa wetaa vathei vove na ĩthangũ. Yu vakatw'ĩkĩkana aĩ yu Ruto, andũ ala ũkapingana namo nĩ combination ya Kalonzo, Karua na Eugene Wamalwa. Aya asu yu ĩmo meũkwatana mavalũkye Ruto. Onetha nũũ ũkũnewa ũ flag bearer yu vau. Erastus ona Ruto akĩta ũthi ũkoma nda campaign. Nĩkĩ Kalonzo na kidogo, nĩkĩ na nũkwona ũndũ Mheshimiwa Kalonzo kwa oyu nũmwonie kyumwa kĩ ũndũ ũthiũkie aimantha kula. Ndweke ngũne kĩtumi, alafu yu tũsisye kana ĩkũlyo yu yaku nĩyĩũngama. Kĩndũ kya mbee, Kalonzo wa Musyoka ndiũlea mindo kula situ sya Kenya. Bado Mheshimiwa Ruto nũtatĩte mũno syume kwĩtha syĩ tribal syũke issue based, lakini bado inamba ũka vu. Bado kura sya Kenya syĩthaa syĩ tribal. Vandũ vala Kalonzo ũkomandĩte kura no Ũkamba. Ruto akũnĩte siasa ũu issue based. Enda kũkwata kula sya Western, inabidi ye ose Weta na Mudavadi. Aema ũkwatana na Raila, aikũnĩte sya kũya Kisumu. Ndaneikwata, sya Luo Nyanza, ndaneikwata. Na ti aĩ Luo Nyanza kũina andũ manaresonate na bottom up, manaikw'o, lakini nũndũ mũndũ woo ndevu. Paa Ũkamba, ila ũnakwatie nũndũ wa Mheshimiwa Muthama na Alfred Mutua, o tũla tũnini Mutua ũnongeleile. Ila mbingĩ ndaneekwata. Nĩkĩ? Nũndũ Kalonzo ndevo. Na ti aĩ vaa Ũkamba vaina andũ meũresonate na bottom up. Yu nĩenda ũkwĩa kĩĩ. Martha Karua, we yu kwa woni waku, acommand kula siana ũetea Kalonzo kuma Central? Ketha polling station yake u vala wakũnĩie kula u nĩ ĩsu ĩmwe yake ĩyo yatalilwe, literally. Yu ũsu nĩwe mũndũ Kalonzo wĩkwetye amũetee kula. Na yu tũsasa But Kalonzo bado ũtanamba kũendeea, mbĩtĩkĩle ngũtile vanini. Kalonzo ndinesa kwĩw'a ta wĩkwetye Karua ũndũ ũkũelesya. In fact, me kaũnĩ. Nĩona kĩla ũmwe asembete ngalĩko ya kwake. Eka ngũtavye kĩndũ, Erastus, kĩndũ ũtesĩ. Na nĩenda ũkũvingũa metho. Kĩla kĩũtuma Karua asya nũkwenda kĩvĩla, nũndũ endaa Kalonzo mamũsupport. Kĩla kĩũtuma Kalonzo asya nĩwe ũkũtw'ĩka flag bearer wa Azimio. Nĩsĩ Azimio nĩ onthe mevo, ende support ya Azimio. Ne support nũũ, support kwa isyĩtwa, ti andũ ala mevo, ti a Eugene Wamalwa na Martha Karua. Keka Kalonzo ndenda support ĩsu asya ĩ, nyie ketha Raila nĩwauma, Azimio ĩno ndiona yĩna mwelekeo, nĩna resign, nĩnathi kũũngama nĩ nyoka. Na Wiper yu. Lakini yu, nũndũ Kalonzo ndeasya nĩũngama nĩ nyoka, easya nĩenda ũtw'ĩka kiongozi wa Azimio. Ũkwĩtha ayasya nĩenda kũmbakiwa nĩ Martha Karua na Wamalwa. Yu na yu nĩvo ĩkũlyo yu yĩkũũngama. Yu nĩ kula myaũ Karua ũetea Kalonzo? We kwa woni waku, Eugene Wamalwa, mbaya Western. Nĩ kula siana ũthi aketya vu, ikoke leveni ya Kalonzo. Yu kĩu nĩkyo kĩndũ ngũũtavya, yu nĩ vetawa vathei vove na ĩthangũ. Okay. In fact, kula ila Kalonzo wĩkwata, ketha akaũngama na Azimio, ona oosa Karua atw'ĩke running mate, kana ose Eugene atw'ĩke running mate. Kula ila Kalonzo wĩkwata nĩ sya vaa Ũkamba. Na yu nĩenda ũkũne mũisyo, nĩenda ũminie. Ũngatĩĩa mũno, lakini no sawa. Nĩthaa nĩ o sawa. Nĩenda ngũnenge mũisyo wĩ vaa. Nĩwĩsĩ yu ũseo twĩ TV-nĩ ya Ũkamba na letiũnĩ ya Ũkamba, na twĩneena na Akamba. Ve mũisyo mũnene mũno ũkwĩkũmbĩla Akamba 2027, Erastus. Akamba twaema kwĩvanga nesa, nĩwene 2027 twĩtha twĩ extinct ta dinosaur. Ũndũ weew'aa kwĩ nyamũ syeetawa dinosaur ndunianĩ, na iivo yu, kĩsiasa, wĩ kĩndũ kĩla kyũkĩte ũkũnanw'a, twĩtha twĩ annihilated completely. Nĩkĩ? Nĩenda ũkũne kĩndũ. Nĩngwenda tũke Kilonzo. Nĩona wakĩla, nĩona wakĩla kabisa. Nĩwĩsĩ ũseo wakwa, onaku nũweta nzũngĩa makũlyo ĩsaa ũkũlya the next hour. Yu kwatĩĩa vu yu. Kwatĩĩa vu, nĩngwĩsa ũka vu nĩkenda ũsĩthĩa nĩ kĩla mũndũ nĩwakwata mwanya wa ũsũngĩla. Ũsu wĩtawa Moses Kilonzo. Na in quotes, alonzaa mũno. Mheshimiwa DG, twĩ vu maũndũnĩ asu onthe, kwĩ mũndũ ũkwĩkũlya, na ĩkũlyo nĩthĩĩtwe ĩkũlw'a no andũ amwe, na nũndũ nĩ vaa nũndũ wa representative ya kũrepresent Akamba aingĩ, na nĩkomanaa namo kũu, makangũlya makũlyo, makandũma, enda ũkakũlye, kũlya, ĩkũlye na, ta ũmũnthĩ nĩwie mambĩa, kũlya DG, ĩkũlye na nena. Ĩkũlyo ĩno ya nĩ kyaũ, nũkwĩw'a ũndũ mheshimiwa kana mũndũ wĩ Kilonzo vaya ũkũneena, ũkũweta kana, na aitheka, kũweta kana Mheshimiwa Ruto etha akasindana na Mheshimiwa Kalonzo kana Mheshimiwa Karua makwatene onthe, akeka ũthyũ ũkoma, kũmaanisha mona ta andũ weak. Nĩ kyaũ Mheshimiwa Kalonzo kwa oyu, inyuĩ ta andũ ma Wiper, mũmũtaa waĩle kwĩka nĩ kenda ũkethĩa nĩ wa challenge President William Ruto ũla wĩvo oyu, nũndũ nĩtwĩsĩ nesa kana akeetia maybe kumĩla ũndũ ũngĩ aeme kwĩtia 2027, but for now nĩtũmwonete na andũ make tũmew'ĩte mayasya kana aketha ai seek re-election 2027. Nĩ kyaũ Mheshimiwa Kalonzo kwa oyu waĩlĩte kwĩka, twĩvikĩa vu nĩ kenda wĩsĩthya nĩ strong candidate, na andũ ta Kilonzo mayĩũtheka ũndũ meũmũtheka, mayasya kana Mheshimiwa Ruto etha nĩwe ũkũsindana namo akeka ũthyũ ũkoma na ayũka aose kĩvĩla. Tena mbo ivuke kana mbo tavya Akamba nĩme advise o wa mũthama. Mbwana mũ advise ye mbika vasindewa mũka akitaiwa atei Akamba mayaĩlĩte omwĩthukĩĩsya, mayaĩlĩte omwosa serious at all, at all, at all, at all. At least Malilo na vala no wa serikali, he makes some sense when it comes to political, kuanalyze siasa sya nthĩ. Lakini mbwana ni advisor wa Senator Muthanga mambike enũka ata akitaosa mũka. Anyway, eka twekele. Now, kĩla ngwenda ũweta, nũndũ wangũlya ĩkũlyo specific. Nĩ kyaũ ithyĩ ta andũ ma Azimio tĩkwona Kalonzo nũtonya kana nĩ alternative ya mũsumbĩ ũla wĩvo? Yes. Nĩ ũtavya the following. Namba ĩmwe. Hardly mwaka ũmwe na nusu ũte mũthelu. Mũsumbĩ etembea ũkew'a andũ maikũna kelele. Ndĩa happen katika nthĩ yaitũ. Na nĩ happenĩte. Yĩ in public knowledge. Including Rift Valley vala umĩte. Yeah, yeah. Isu no concern o ĩmwe. Waĩlĩte kwasya nini, ũkethĩa andũ ala manaiwe bottom up, lakini masisya, i syĩndũ ila siendee, nĩ syĩndũ ila policies ila sietetwe nĩ serikali, nĩ policies ila ũsisye ũkethĩa nikũmĩsya. Kwa ngelekany'o, neena ngewa ya taxation regime. Yeah. Wasisya andũ ũndũ meumĩlw'a koti katika nthĩ ĩno yaitũ. Ona yu ũkavingwa discussion. Discussion ĩsu tĩimemina. Ĩmina ona no tĩkome vaa mpaka tũkaneenea mpaka ũnĩ. Nũndũ andũ nĩmeew'a andũ ma Kenya meavinyĩĩe. Kũu Kalonzo nĩ alternative. Nũndũ ũno nĩ veteran kwa maũndũ ma ũtongoi wa mwene nthĩ. Kũu o Kilonzo, ona ndyĩsĩ tĩlea ka play ku tĩlea ũthaũkĩwa nĩkĩ. O yu ĩla nĩ alaimbwa vaa nake. No wambĩa DG mũithi mwĩe Kalonzo aume, na auma atembea o nakwa kula yakwa nĩ yake. Na yu kew'o ũndũ ũnũneena. Manye, I don't understand. Kũu nye, from where I sit, yes, nũndũ nĩ ũmwe katika ala, nĩ, yes, nĩ deputy governor, lakini nĩ o network nationally, ta member of parliament, na no nĩkalĩte nesa na andũ, na ngembwa committee-inĩ, natumie nĩtembea kũndũ kwingĩ katika nthĩ ĩno yaitũ. Na network yu yakwa ĩla nĩ nayo ta deputy governor na plus the rest of the 46 governors. Twaneenania, vai mũndũ ona vala ũla mũsumbĩ vala umĩte. Yu mũineena one on one, nũkwĩa, "Ai, mambo ni ngumu." Yu kũu, maũndũ asu momo. Round one, ĩtĩneeie mũvĩsĩ umaalũka, enda Kenya. Nĩumaalũkile nĩw'o ũndũ aũme na aka makathĩte. Ona ndanamba ũtembea even a quarter of kũla. Na no, wende kũngama endete mpaka mwisho, by the way. Kũu nĩwendee kabisa. So, is an alternative of good governance, sound governance. Eh? Oyu tĩkaka kwosa atongoi ala me katika national fora va yũlũ. Yeah. Whether within o Azimio, within nthĩ ĩno yaitũ, ndũleĩw'a amwe maumĩtwe ĩtina nĩ grabbing, mena makwani ma ũlũsani, mena kyaũ. Sisya syĩndũ isu syonthe Kalonzo ĩla wambĩĩie ũtongoi wake. At least ndaaĩkĩa mbaĩ ya Mũkamba aivu ĩsu ya ũng'ei, kana kwĩw'a ve vandũ ngrambĩie kĩ, kana kĩ, kana kĩ. You know, so, wasisya policies syake, na nĩũneenea one of them. Kalonzo aisye ũmũnthĩ akaamũka akethĩa e mũsumbĩ wa Kenya. Kĩndũ kya mbee, eka this high taxation regime nĩũmĩthesya na i make sure economy ya nthĩ nĩwamĩtw'ĩkĩthya 24 hour economy. What that means, kwa mũndũ ũla ũtũsyaĩĩsye na ũtwĩthukĩĩsye, kĩla policy ĩsu nĩũmaanisha, ĩmaanisha embwa Kenya oyu andũ ala meũthũkũma nĩ milioni 1, instantly they become 3 million. Nĩkĩ? Pe out of 24 hours you divide by 8 hours. So you multiply by 3 that number. So instantly nĩ ũpanũa. Na wasisya policy isu nĩ policy ila sya wakũnaa ena mũsumbĩ Kibaki ta mũnini wa President Kibaki. So in this case, nĩtĩneenaa tĩkasya policies sya serikali ĩno yĩvo siatĩĩe na mayosa mayi implement by virtue the ila syaĩ sya mũtũtia mũsumbĩ Mwai Kibaki. Lakini far from it. Wasisya Kibaki ta economist akũnie syĩndũ gradually. Gradually apanũa, apanũa economy until where now, vala yokie kwosela na asumbĩ. Okay. So in this case, yes, policy number one nĩ Kalonzo athi andũnĩ. Number two, ate policies syake ila siũkaunda ino syĩkũimplementiwa nĩ serikali ĩla yĩvo. And yes, naende nesa in that front. Okay. Yes. Asante. Right of reply. Nunga kwaku, eh? Right of reply. Yes, no wata. Yes. Tulia, no wata right of reply. No reply. Na ile uka straight. Nũkũka. Nũkĩte kwa Kilonzo. Eka ushield DG. Tulia, tulia, ndio mushield. Twĩ vaa naku. Nena mina, nena tũthi nesa na mũtalatala. Nũndũ ĩla ngũne right of reply saa hii, DG nake ambĩa right of reply. Twĩtha va, nũndũ iwe wambĩĩa. Yu Matilai, twĩ vano ĩũlũ wa kĩu, nĩkũlĩtye DG ĩũlũ wa mĩtalatala ũndũ mekwĩka. Atũve nesa kana Mheshimiwa Kalonzo nĩwe alternative for now, na ũla ũtonya kwĩtha aivetanga Mheshimiwa Ruto kĩvĩlanĩ 2027. From where you sit, nĩ kyaũ ũkwona yu wĩweta wĩ genuine, nĩ kyaũ ũkwona kyaĩle kwĩkwa nĩ kenda aketha e challenger mũlũmu nesa wa President William Ruto? Erastus, without fear of contradiction, from where I sit, nĩ kana it is true, nthĩnĩ wa political competition, vethaa na andũ elĩ ala strong. Currently, ndyĩsĩ kana ve mũndũ wa katatũ ũnesa kũdeclare kwĩtya ũsumbĩ Kenya. Raila has exited voluntarily, athi AU, athi afaulu. Afaulu. Then it means ndasyoka. In case akasyoka, ndikwona Kalonzo aisindana na Raila. Kwoou no lazima again masisye nũũ ũla ũkũtw'ĩka flag bearer wa kĩla makuĩte ta chama kana coalition. Now, kidogo Matilai, wewe mini Raila akasyoka, Kalonzo eko step down. Raila akasyoka ĩngĩ vaa Kenya, in the political scene ya Kenya, kwĩtha no lazima masyoke drawing board ta brothers again. Nũndũ kũ split vote ya opposition means mwĩnengane a clear win to your competitor. Okay. Na ĩsu nĩ common sense. Kĩla ngwendaa kũneena nĩ kana yu nasisya syĩndũ ii, Kalonzo nũyũ vaa na Ruto nũyũ vaa. Ve masavu ma communities, nũndũ kĩla kĩkuĩtwe kingĩ in the political scene ya Kenya ũmũnthĩ ũũ nĩ tribal card. Wĩthĩaa community ĩno ĩsembete direction ĩno nũndũ wa ũndũ ĩkũkua. Yu ta yu nĩthukĩĩsye Musalia Mudavadi vandũ ekũatendia ũmbano wa Aslamu. Na amakũlya ĩ, inyw'ĩ nĩmwĩsĩ kana Aslamu nĩmo makwete security ya Kenya? Nũndũ wathi DCI no ũmwe wenyu. Wathi defense no ũmwe wenyu. Yes. Wathi EACC no ũmwe wenyu. Amatalĩĩla wethĩa mew'a me silikalĩnĩ. So that becomes a winning formula ya that community. Na nũndũ siasa sya Kenya ikuĩtwe nĩ tribal card ĩsu. Yu no lazima tĩthe tĩsĩ kana from where we sit, all of us, including Deputy Governor na Kilonzo naku na ala angĩ, no lazima tuelewe kana Ruto nĩ president wa nthĩ ĩno. Na e president wa nthĩ ĩno, ti laisi, ti ũthi kũluta avalũke nĩ kana we ũsucceed. No lazima vatethw'e wĩa. Na vaitethw'e wĩa mwingĩ mũno, na vayũlũkw'a kĩtoo. Na kĩtoo kyaĩlĩte kwambĩĩa na boardroom strategy na planning. Boardroom strategy na planning. Ti andũ kũthũlũmũkĩla. Ti kĩtaani. Ti kĩtaani. Ti andũ kũthũlũmũkĩla makokela makasya, "Ũnĩ tienda ũvamĩa kĩsio kya Tharaka." Kana ũke tũkavamĩa Kisumu. No. There must be serious strategy. Na strategy yaĩlĩte kwambĩla va? Tribal card. Kasisi ũkasya, "Tũsonje ndameno. Asilamu aa nĩ kũka." Kakũlya, "Mbalũya ii nĩ kũka? Amerũ nĩ kũka? Aya nĩ kũka?" Matũka, matonya kũka makuĩtwe nũ? Ũla ũtonya kũka on board. Yu ta yu, for example, ketha ninye Mwangangi, deputy governor wa vaa Masakũ, naĩlĩte kwĩtha nĩmũtavisye, mwĩkĩe ngalĩ mauta, mũthi Trans Nzoia, mũkamanthe mũndũ wĩtawa Natembeya. Ũndũ Natembeya nĩ card nzeo mũno ya kũete part of Luhya community on board. Why? Nũndũ wa kwĩthĩwa ndekwonany'a wĩ nthĩ na mũndũ kwĩtwa Musalia Mudavadi na Wetangula. Na Wetangula. So, isu nĩ low lying fruit. Mũndũ ũsu approachĩtwe akathi ũneenea Mombasa, wĩthĩwa ainengane ũito mũnene kwa upinzani. That is the truth now. Yu isu nĩyo strategy ila ngũweta syaĩlĩte kwĩtha syĩtũmĩwa na, now, eka nũke pointinĩ ĩngĩ. Mũndũ ũla ũkwĩtwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩnĩtatie kũstudy movement syake. Auma Embu, stadium ĩtawa Kinoru kana ĩtawa ata, na Tharaka, na athi o Kisii, na ũmbano ũngĩ ũneekie o town vaa Ilovi, ena Sifuna. Nĩngwĩkala nĩsyaĩtye andũ aa eũtembea namo, amwe ma Raila, yu ta Sifuna. Ngetha na wĩa mwingĩ mũno vyũ, nũndũ siasa nĩ betrayal. Siasa nĩ betrayal. Ona deputy governor can attest kana siasa nĩ full of betrayal. Na all the time, wĩlĩ nthĩ na andũ vaa mesanĩ, mũyĩea ngewa, amwe mwĩthaa mũte namo. Na mwĩtĩkĩlanaa vyũ na mũkaandĩka minutes, kĩla mwetĩkĩlana. Now, why do I say so? Nĩasya nũndũ wa kwĩthĩwa Raila is not a Luo. Raila is a Kenyan. Raila is an institution. Raila wathi ũtũi wa vandũ vetawa Makokani, wendaa kwĩthĩa mũtumĩa wĩtawa Sila, wasya, "Nyie nĩ wa ODM na ndiuma vu." Vaa kwa Katangi, ve mũtumĩa tũnathikaa kĩveti kyake just the other day, wĩtawa Mũtũlu, waĩ wa Nati. Wathi Tala, wenda wĩthĩe mwanake wĩtawa Tyson, wasya, "Ndiuma kwa Raila." ODM. Wathi Kibwezi Town, wenda wĩthĩe mũtumĩa wĩtawa Mũkosi, we nyie nĩ wa Raila. Nũndũ Raila e roots in every corner. Ve ĩvinda Kalonzo aĩ na strategy nzeo ya kwaka kyama kyake. Ĩla woosete secretary kuma Mombasa, Hassan Omar. Ũkethĩa that gives the party an image ya national. Ĩla Omar waumie, oosa Mwakwere. Mwakwere exited, eh? Yeah. Then Mwakwere is another image. Mwakwere aumĩte Matuga. It would have meant kana Coast, kyama kĩĩ kĩũngamĩwe nĩ nyaũ, nĩ mũ Coast, mũndũ wa mbaĩ ĩngĩ. Yu nĩ na kĩmako kĩnene mũno, nũndũ ĩla tũũthi Kisii. Twathi Kisii, twathokw'a nĩ mũndũ ũkwĩtwa governor wa kĩsio kyu. Governor nĩ diehard ya Raila Odinga. Na yu, eka ngũtavye. Ĩĩ, wendee na kumala. Ndeũkũvitha, nĩendee na kumala. Adui ũla mũnene vyũ wa Kalonzo wa Musyoka kĩsiasa ti Ruto na ti Martha Karua, actually nĩ Jimmy Wanjigi. And people will not know until after some time. Makamanya kĩu ngũweta baadaye. Why? Nũndũ Jimmy Wanjigi feels he is young, he has money, nayo Kalonzo, myaka yoo na Raila nĩ mĩini. So, ũmũnthĩ ũũ Kalonzo akatw'ĩka mũsumbĩ, wĩthĩwa twĩ postpone transition. Na transition ya 2032 kana 2037, wĩthĩwa yĩ mũ affect. Kwa kĩtumi kĩu ndonya kwasya, yu siasa ii tũũneenea, twĩneenea siasa sya Kalonzo, nĩwe yu oyu ti main challenger wa President Ruto. President Ruto ve ĩvinda wetasya kĩvĩla, tĩkasya ndavalũkya Uhuru ena Raila. Okay? Ũkethĩa tĩw'a ti, yani, ĩla yĩtawa deep state ya Kibicho, Uhuru, Ruto, ndavalũkya andũ meva? Asu. Ndavalũkya andũ asu. Ũkethĩa tĩ asu from outside here. Okay, majority of us. Yu naitũ, nĩtũtonya kwĩthĩwa yu Kilonzo no ngela akatheka mũno, nĩwanew'a atheka mũno, asya, Kalonzo ndavalũkya Ruto. Naitũ nĩtwaisye, Ruto ndavalũkya Raila, asapotitwe nĩ Uhuru, na asapotitwe nũ. Ĩtema yitĩaa kũvũthya. Na ndi exit, nũndũ nenda kũ exit. Nenda kũneena na deputy governor. Deputy governor new'a we react to Kilonzo. Vandũ vo react to Kilonzo, a react to Muthama. Muthama is not here. Ndiye kau, ndiye kau, ndiye no, kau. Now, ĩ point ĩla ĩngĩ ngwendaa kũete nĩ ĩno. Nzĩa ĩla nzeo ya kũmantha formidable force. Ũndũ mũtonya kũete andũ together under one roof, unity. Akamba, Muthama mwaĩlĩtwe mũtala nthĩnĩ, nũndũ nĩ Mũkamba. Na mwĩtala ala angĩ maendie, ũndũ mũtonya maete on board. Ona Kilonzo mũimũtala, aeke ũtheketheka yĩva, aeke ũtheketheka yu. That is the strategy. Nake saa isu nake Ruto, nake etha aende na ĩka masavu ma ũndũ ũkũretain Kilonzo, na ũndũ ũkũretain Muthama. Na ayosa angĩ. Nĩ kana wĩthĩe nake nĩwekata, nĩwafaulu nthĩnĩ wa agenda ĩsu yake. Thank you. Ĩndĩ nĩmũkua kĩvĩla kĩĩ nĩkalile ta nĩ balance. Aya. Thank you, thank you mũno, Malile. Yu Kilonzo, wenda ndatĩka siana, twambie u. Eka nambe kũ reply, alafu yu ĩndĩ ndatĩka syakwa 10 ta isu wane Malile yu ine. Aya, twĩ kwaku, yu nĩ ũtata. Eka yu nambe reply, okay, kĩla kĩtwĩkĩkie. Yu ĩ, nĩwĩsĩ Mheshimiwa Mwangangi DG nĩwe wasyambĩĩa, kwoou yu twasithi ndakakaye. Yu ĩ, na mwĩthukĩĩsye ũndũ ũkũneena. Kwa kweli, Mheshimiwa Wavinya ena mũio mũito mũno ũkuĩte. Ketha ũsu nĩwe deputy wake ũkũneena ũu. You imagine Erastus, twĩ TV-inĩ live ya Ũkamba. Na nyie naumya woni wakwa. Na e Akamba ĩ, ndyaĩlĩtwe nĩ kwĩthukĩĩsw'a nũndũ nyie na advice iye Mũthama. Na we athi oosa mũka wa Mũthama. Ndinew'a asya wa mwosa maendie ĩkata. Vu ndinew'a. Anene kĩvĩla kya senator. Ndinew'a nesa. Ndinakwĩa mbelesye kĩla wasya. Ndienda ũkĩw'a. Kĩu nĩkyo nĩsĩ. Yu ĩ, ĩthukĩĩsye kĩla ngwasya. Yu bwana DG, eka namba ũkũtavya sheria sya debate, ngũvundĩsye o kavola, nũndũ wĩ o Mũkamba o takwa. Na nĩw'a nthoni ndiũvundĩsya nũndũ waĩ o MP, nũdebatĩte platform-nĩ nene kwĩ inyie. Kũu in fact, ninyie naĩle ĩtha ũimbundĩsya. Yu sheria sya debate syĩthaa o simple. Mũndũ ũla ũ debate nake, ketha nũkwenda kũ direct any attack, direct kwa mũndũ ũsu. Eka kũ direct kwa andũ ala mate vava. Erastus pia ta moderator, mũndũ ambĩĩa kũ attack mũndũ ũte vaa ũtarespondia kĩu. Nũndũ yu nyie ndyambĩĩa ũ respond on behalf of Mheshimiwa Mũthama, onetha nĩ advisor wake, tinye Mũthama. Wĩw'a mũndũ attack mũndũ ũte vava, nĩ wĩa waku Erastus kũmũ restrict, kũmwĩa ye, ekela vau. Eka kũweta mũndũ ũte vaa. Kilonzo, Kilonzo, DG eweta Kilonzo ta advisor wa. Ndana attack. Kwoou ndũkambĩe kwenda ũlikya like, I allowed the DG to attack someone who is not here. Kwoou Kilonzo, yũka point ya kĩla ũweta. Kwoou eweta ta iwe, so, onaku sisya kĩla ũweta. Yu, syoka point-inĩ. Yes, yes. Syoka point-inĩ, kĩla kwasya nĩ kĩĩ Erastus. Syoka debate-inĩ. Kĩla, ndwĩ moderator, Malile. Na yes, tũsyoke Malile debate. Nĩ rafiki wakwa, sisya ndũkanange masaa maingĩ. Nĩ neighbor wakwa kũya Lavington. Malile nĩwathuie na ooka ku Lavington twĩkalaa nake ku. Yu nĩ asasya kĩĩ Erastus. Tũsyoke debate-inĩ. Yes. Nũndũ ndikwenda kũdwell na syĩndũ petty. Yu kĩndũ kya mbee Erastus. Na nĩenda ũtheka mũno. Malile rafiki wakwa mũnene nĩ wa confess. Ĩla ithyĩ twasasya Raila ndakaavĩta, mo makwete kwasya akavĩta. Makwete kwasya ena deep state. Naitũ tũkamea, tũkatembea kũũ Ũkamba, twĩte Akamba ĩ. Kĩĩ kya deep state kĩitethya. Mũndũ ũla ũkũvĩta nĩ Mheshimiwa Ruto. Kĩu ĩkyo twakwete kũmea. Lakini mo moonaa Raila akavĩta, nakyo ĩkyo masasya. Yes. Na tweetwa masyĩtwa maingĩ, tweewa tũtwaie mavuku kũu. Na twakũlya ĩ, kwani a Malile ĩ, mo ko matiie mavuku kũla me mũka mathi kũla kwĩ a Kalonzo na mĩongo mĩthei mate na mavuku? Ũla Kalonzo na Raila makima nthĩ. Yu ũmũnthĩ twĩ vaa bado tũimatavya ĩngĩ. Makwetye o kĩla. O kĩla tu. Mayĩw'aa nthĩ mailanĩa. Yu eka ngũnenge scenario nzeo, Erastus. Ũmũnthĩ ũũ, Raila Odinga ĩwĩkĩiwe ngusunĩ nĩ Ruto. E ngusunĩ ya Ruto yu, ndaamba ku. Na nakũtavisye, siasa nĩ interest. Ndũkakengwe mũndũ kana ve mũndũ ũkũnaa siasa ate na interest. Na nakwĩa kĩĩ, Erastus. Ĩla wĩĩw'a Mheshimiwa Ruto asĩtye nĩendee ũtetheesya Malile, manya kĩithela ũ Ruto ĩwe ũkũtetheka. Mheshimiwa Ruto ndakũnaa kĩndũ kĩteũmũtethya o na kĩmwe. Yu kũu Mheshimiwa Ruto kwamba kwĩtha nĩwe ũsukumĩte Mheshimiwa Raila, manya kĩithela ũ Raila ithi ũlika AUC. Mheshimiwa Ruto nĩwe ũkwĩtha atethekeete vo, ti Raila. Na nakwĩa kĩĩ, Erastus. Nĩ kenda mekale nthĩ mew'ane. Siasa yĩthaa, you scratch my back, I scratch your back. Sorry. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ andũ aingĩ ma Wiper nĩmeloelaa kĩvĩndĩ kĩĩ. Na nũlilikana kĩvĩndĩ kya mũthya ĩla twaĩ vaa, neea andũ nĩmaĩle kũadvise Mheshimiwa Kalonzo akaiũkũlya Raila nĩ kyaũ meew'anie na Ruto nĩ kenda Ruto amũsupport. 2 days later, nĩwamwonie kwa SKM Command Center maikũlya Raila kĩu. After ĩkũmbĩ ya ma advise through Moses Kilonzo. Kũu platform ĩno tũi debate tũmyose serious. Yu nĩkwĩĩte kĩĩ. Yes. Mheshimiwa Ruto mayĩkala nthĩ mew'ane na Raila, nũndũ nĩmew'anie. Nzukume nĩlike AU. Nake Mheshimiwa Ruto nĩ lazima nĩwamũkũlilye, naku wĩne kĩ? Na Raila nake nĩwamwĩie, nakwa nĩũne kĩ? Yu kũu eka ngũtavye, ve kĩndũ oyu ũkwĩw'a kĩyĩtwa Western Axis. Western Axis oyu nĩyũkie. Yu yĩ ngusunĩ kwa Ruto, nĩũtavĩsya vaa. Western Axis yĩ ngusunĩ. Yu ĩla ũkwona 2027 ĩ siasa oou. Kĩkundi kyu wĩona kyavĩtĩla vaa maimose cost ĩsu yonthe. Na yu tũkĩte vala nũkĩte ũkwĩa Mũkamba, eũkaitha e extinct completely siasanĩ. Wone mosa North Eastern ĩsu yonthe. Na Mũkamba iti ũu ta kĩng'elete. Mũkamba iti ũu ta kĩng'elete, mũndũ wĩ Kalonzo. Nũkwona Mheshimiwa Kalonzo ũndũ ũkũelesya, lakini wasisya na metho maku nesa ma kĩũteti, na wasya Mheshimiwa Kalonzo as now ũndũ wĩthĩĩtwe ekasĩte, o tondũ nĩthĩĩtwe naelesya, nũkwona ethĩwa e main challenger wa Ruto, na wĩneena ta wĩtavya Akamba, na wĩtaa twasye andũ ma Wiper, nĩkyo waĩle kwĩka. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩwaumaala e strong nesa. Kĩla tondũ Malile waelesya syĩndũ itatũ nĩsyo Mheshimiwa Kalonzo waĩle kwĩka, mbĩthukĩĩsye. Kĩndũ kya mbee, nĩwaĩle ũmanya kyama kyake kya Wiper kĩna ndongoi, na ĩ ndongoi syĩkũ add any value nthĩnĩ wa bid ya Kalonzo. Akamba ũngama, akameta onthe, akamwĩa, we Mheshimiwa Deputy Governor wa Masaku Mwangangi, we nwendaa forums ya ma deputy governors. Nĩenda kuma ũmũnthĩ ũũ, kĩla mũthenya ũakikishae nĩwalikya deputy governor ũmwe box, akwatĩĩe bid ya Kalonzo, nĩ kenda wambĩĩe kũ add value bidinĩ ya Kalonzo. Akathi vala ve mheshimiwa ta wa Mavoko kwa ngelekany'o, Mheshimiwa Makau, rafiki wakwa mũnene, akamwĩa, mheshimiwa, nĩngwenda mbunge wambĩĩe ũneena na ma MP ala mwĩ ndũũ ma Central, mambĩĩe kũkwata mbau bid ya Kalonzo. Like, Kalonzo ambe kũhakikisha leaders, elected leaders na non-elected leaders, ala wĩ namo kyamanĩ kyake, ti joyriders, ti andũ maũsũa na makoti make nĩ kenda makwate ivĩla, ti andũ ma kũkĩtaa kũthiũũka kũu Ũkamba meĩte Akamba, Kalonzo nowe, makokaa TV-nĩ masĩtye Kalonzo nowe elevenĩ na nowe ũkasinda. Na maikĩtaa atĩĩa Kalonzo mĩkutanonĩ, Kalonzo amina ũneena, mayũkĩla maikinĩ mayasya, "Nyie nĩnakwata mbau kĩu Mheshimiwa Kalonzo aweta. 2022 nowe nĩtũthĩnĩte mũno, oyu thilikalĩ ĩno yĩka na yĩka." Twĩenda mũndũ individually akambĩĩa kũ add value. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Wangũlya syĩndũ ila Kalonzo waĩle ĩka. Kĩndũ kya kelĩ, nĩendeea na kũ advise Wiper yu. Na wĩna ndetekeile Kalonzo. Nĩsyaĩtye nesa mũno. Nyanya isyathela. Ndetekeile 2 minutes. Kĩndũ kya kelĩ, kĩla Mheshimiwa Kalonzo waĩlĩte nĩ kwĩka. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte nĩ kũmanya kana politics nĩ mbesa. Na akambĩĩa yu, ta yu tene, kwambĩĩa kũmantha ũndũ ũkũkwata mbesa. Nĩwonaa ivika vandũ nginya Mheshimiwa Raila Odinga ayĩsa ĩkĩa fundraising, ũyona aisapotiwa nĩ marafiki nthĩ sya nza. Kalonzo ayambĩĩa ũmantha mbesa sya kũkũna siasa. Na kĩndũ kya katatũ, Mheshimiwa Kalonzo aimanya ĩ, mũndũ ũla ũkũthi ũkomana nake elevenĩ nĩ incumbent, na nĩ mwanasiasa shupavu vyũ. In fact, ũrewritĩte history ya politics sya Kenya. Ndeũkomana na just anybody. Ekomana na mũndũ ũrewritĩte history ya politics sya Kenya. Nesa. Eyũmbany'e nesa. Kwoou, ekũlye, kũthi against we 2027, kana kũjoin hands nake ĩ 2027, nĩ kenda Kalonzo ethe ĩ silikalĩnĩ, na by 2032, ũ mwanasiasa ũ shupavu ethĩwe atevo. Na nũndũ Kalonzo eitha nthĩnĩ wa ĩ kambi, ĩ kambi ĩ produce presidential candidate, Kalonzo aketha e among ala meũconsiderwa ta matonya kwĩtha me presidential candidate. Yu amina kwĩkũlya ĩkũlyo yu, eka nĩkinyĩle nthĩ va. Amina kwĩkũlya ĩkũlyo yu, my humble and honest advice, eka ngũtavye, Mheshimiwa Kalonzo, ketha nũmbĩthukĩĩsye, kana nũmbĩloele, kana ve advisor waku, kana o mũndũ waku wa vakuvĩ ũnzyaĩĩsye, tafadhali tavyai Mheshimiwa Kalonzo kĩĩ. 2027, ve vinya vyũ mũndũ yeyote, ti Kalonzo e weka, ono Raila, kũvalũkya Mheshimiwa Ruto nũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Card ĩla andũ, nĩkinya nthĩ. Card ĩla andũ aa mekwona ta meũkũna Mheshimiwa Ruto nayo, na nĩkyo kĩũtuma nĩtheka, nĩ ya economy. Na wasisya oyu, yu tũũneena, dollar nĩvikie 130. Dollar yĩ 130, mauta yu nĩmatheeie me 199, nũndũ asu nĩ ala manaimportĩtwe, dollar yĩ 142. In the next 2 months, etela mauta ma ngalĩ yu petrol, wĩona me 142. Na ĩsu yĩmaanisha wĩambĩĩa ona prices sya commodities syambĩĩa kũtheea. Nĩkyo yu kwoou by next year, card ĩsu ya economy nĩũtavĩsya vaa, ndĩĩtha yĩ valid. Nũndũ mwĩ na mũtu, yu mayĩkĩa masilia mũtwe, kau ti valid. Mayĩkĩa masilia mũtwe. DG, tũka kwaku. Ũmũnthĩ mwathekete mũno. Kũtheka nĩ kũseo. Tũka kwaku nĩ kenda tũsome maũtũmani. Mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani menyu mũikesona ta nũlwe nĩ inyw'ĩ. Kwoou endeea na kũtũma kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Namba ya simũ nĩ ĩsu kĩonĩ, osa nĩngũka kwosa simũ syaku nĩw'e wĩasya ata. 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kũu semba vo, tia maũtũmani maku, nĩngũka kwenyu ĩtina wa round ĩmwe ya mũthya. DG, twĩneenea ĩũlũ wa ũteti, na vaa ĩkũmbĩnĩ ndavasya Akamba na atongoi ala nĩthaa namo nĩ kana ũteti ũte maendeeo, siasa itesa kuma maendeeo, nĩ siasa ite vata, na nĩ siasa ite maana, na mũteti w'onthe ũkũna ũteti wĩsa ĩthĩa ndeũneenea ngewa sya maendeeo, no ũteti peke yake, ndethaa aendeesye kĩndũ kĩ maana. Yu tũũka tũikwatanĩsya maũndũ ma ũteti na maũndũ ma maendeeo. Twasisya ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na malembeta angĩ, na ndiũka nĩkwatany'e na topic yitũ. Wasya Mheshimiwa Raila Odinga e mũtuo wa kwenda ũthengeanĩa na silikalĩ, na athengeanĩa na silikalĩ nũkothaa ũtetheka. Na 2018, ĩtina wa handshake, nĩtwonie kĩla kyaendee ngalĩko ya kwake, maendeeo ũndũ meethĩiwe maingĩ. Vaa kwitũ Ũkamba kwĩna mĩlati mbingĩ twĩthĩtwe nayo ĩtaathela, twĩna Konza, nĩyakwamie, onetha nĩyesie kũendeea. Ti ũndũ yavanĩtwe, na ũndũ yavanĩtwe ũtethya Akenya, na mũno twasya Akamba, twasya Thwake, katikati wa maũndũ angĩ. Etha nĩ maũndũ ma maendeeo ta malelũ, bado twĩona thĩna. Ĩndĩ kũngĩ nĩtwona maũndũ maendee nesa. Yu ĩkũlyo yũkĩte vano, ve kĩndũ Kilonzo kũneenea vana na amwe nĩtũkũkĩneenea. Kya, na nĩwaneenea ĩngĩ aiminĩa kya kũkwatĩanĩa na ĩ silikalĩ. Ndũkwona ta Akamba na mũtongoi wa Ũkamba, ũla nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ta atonya kũ shelve ambitions, na akaasya yu, eka nĩkwatĩanĩe na silikalĩ ĩno ĩvo kwa oyu, na etha 2027, nĩngwona kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, president ũyũ aisyoka ũkĩsĩthya twĩ silikalĩnĩ katĩ, na Akamba nĩmatetheka, na nĩtwakwata maendeeo. Etha nĩ mĩlati yakwamie, nĩyakwamũka, nĩtwaetwe mĩlati ĩngĩ myeũ. Ndũkwona ta ve vata ta ĩ mbaĩ ya Mũkamba tũkasya ĩ, eka tũkwatĩanĩe na silikalĩ, tũthũkũme nayo, isu ingĩ sya baadaye sya 2032, isu syavika ku tũkaneena. Ĩndĩ for now, nĩsĩthĩa nĩtwethaa twĩ nthĩnĩ wa silikalĩ. Vaa kwitũ Masakũ ĩ, nĩtwĩthasya syĩndũ syĩtawa mbũi na malũnga na ng'ombe. Malondu. Na ng'ombe. Na ve nyamũ ĩkothaa ũtũĩthya indo ĩtawa mbĩwa. Yaumĩa athwii aa ma Lavington matonya ĩmbwa mate kũelewa kyu. Kĩla ngwendaa ũkwĩa nĩ ve o vinya ta wĩ mũĩthi, ũtw'ĩke nũũthi o kaũsikinĩ kala ke vakuvĩ. Na ala ũtonya ĩmbwa ũitia ũsyaĩĩsye indo syaku isemba vu ndatĩka ĩmwe ũsyoke. Nĩ nyamũ ĩsu yĩtawa mbĩwa na ti ila ngitĩ syaku. Yu, yenda ũtieta kwasya, advice isu no nasyĩw'a. Yes. Lakini imwe siithi vaasa. Imwe ti advisewa na andũ mena serikali tangie mbua, na maitũete vũveki. Andũ asu me advise serikali ĩsu, nĩmo ũtwĩa, mekalye vaa matũ advise Kalonzo. Andũ ve na ndeto nene mũno. Number two, wangũlya Mheshimiwa Kalonzo ashelve ambitions syake sya ũsumbĩ wa ũtongoesya nthĩ ĩno. Wa 2027. Nĩ kana ĩtw'ĩke maendeeo. Ĩ maendeeo amwe nĩ ta asu ma fertilizer. Maendeeo ma kelĩ, nĩ kyaũ yu tũtonya kwasya kwa ngelekany'o vaa Ũkamba? Nĩw'o atalany'a syĩndũ ikwamĩte na everywhere, including Kimwarer, taiwe nĩkũseũvw'a, nĩyambĩĩie up to today, despite kwĩmbwa na trillions of monies, ila sya budget ila ĩnavĩtie ene no, you know. So, in this case, kĩla ngwenda kwasya nĩ Mheshimiwa Kalonzo nde need kũseũvw'a ambitions syake. Nũndũ ti ũlũ wake we ta mũndũ, nĩ about Kenyans na mathĩna ala mena andũ ma Kenya. Na aĩlĩte focus na syĩndũ isu. Yu no ta yu ũkambĩĩa ũmbĩa kwa ngelekany'o. Malile nĩnĩsĩ na ambition sya Kibwezi East. Na no mũtongoi, nĩ mũtongoi wĩ kava. Na nyie ndiũmũkambĩnĩa, ndikũnaa kula ku. But yu ũkambĩĩa ũmwĩa ndakambĩĩe ũneenea siasa syaku, nũndũ andũ maku maumĩte mbwe no ve kĩndũ nwenda ku. Nĩ kana andũ asu mambe ũtetheka kũkĩenda au. In this case, kĩla taĩlĩte mbwa tiyĩya Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩ kana is an alternative president. Yes. Na nũndũ ve notion ĩkee kwĩkĩwa vaa, na nĩ kũteewa wia, na athwii aa mekuma na kũu, mekuma Lavington. Lavington yĩ Ilovi. Mayũka ũtwĩa atĩ Ruto ndasindĩka. Nĩenda ũkwĩa oyu, ũsakũani ũla wĩthĩĩtwe mbee wa myaka ĩlĩ mĩthelu ya nĩũkũtavya, kuma Brazil to West Africa. Hii Africa yetu hapa. Ũsakũani w'onthe wĩkĩĩtwe mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ esindwa akenũka. No waitũ embwe nĩwambĩĩie Akenyans mambĩĩie ũthi akaneena akaewa, "Ai, isu tyo syo watũtavasya wĩ campaign. Tũtavye ingĩ mpya." Kũndũ kũngĩ ũkethĩa ona kũineeneka nĩ kaũ nĩ wa andũ kelele. You know, in this case, kĩla ngwenda kũtavya, ĩsu ti sign nzeo ya siasa. Ndi vandũ oyu katĩ ka mbũmbano ila Mheshimiwa Kalonzo wĩthĩĩtwe aendete. Ndi vamwe nĩnesa ĩw'a andũ meũmũkũnĩa kelele. Nũndũ ĩmamwĩsĩ nĩmesĩ what he stands for. Kũu, ndiũkĩla vana nambĩĩa ũweta kĩla tekwĩka ta Azimio kana ta kyama kya Wiper. Lakini kĩla ngwenda ũtavya andũ maitũ nĩ kana mew'e meeanĩe. Syĩndũ isu siũneenwa vaa ona nĩ niĩ ĩtavĩtũkie ku na taikwaza. Asante. Yes, kũu na Erastus, ndisyoka ngũtavye. Ũkatisye ũnenga ndatĩka 4. No inenga aũme ma Lavington kĩla ũmwe 10, 10, 10, 10, 10, 10. Na nũndũ ĩno ĩ serikali, wamanenga ndatĩka 20. Ĩkaali ũkanenga nini, ũkethĩa no wanenga o similar, ũkethĩa no na articulate some issues. Lakini eka nĩvike vu ndikanene ndeto zingi, but the point to summarize nĩ Mheshimiwa Kalonzo ũendee na ũendee nesa. Azimio kũina any division. The fact that Mheshimiwa Martha Karua nũkwasya, embwa ve kĩndũ kĩkumĩla ninyie naĩ mũnini wa Raila, nĩngwĩmbwa nĩ vovo, ithyĩ twĩneenea kĩndũ tofauti ũtongoi wa nthĩ ĩno. Na nĩenda embwe on board, ake kyama kyake kya NARC Kenya within Azimio, na ai support Kalonzo wa Musyoka, nĩ kana ũsumbĩ wũke, nĩ kana nthĩ ĩno ĩtonya ũtetheka na real transformation ĩtonya kũkũnĩka. Thank you mũno DG, na ĩndĩ ũmũnthĩ namũtala masaa na kalamu, nĩkenda ĩsĩthĩa maũndũ me sawasawa. Watũmĩa ndatĩka 5 na sekondi 30. Malile, ũmũnthĩ no inyie ndekwĩtetea mũno, nũndũ nĩngũseng'a andũ aa onthe nĩmaone target. Mbee DG ndithũkũmaa na silikalĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe ngwendaa kũ correct. Kana wĩthĩe ndũnatavya mwene nthĩ syĩndũ itonya kũmũpotosha. Na number two, ndĩkala Lavington Kilonzo naku, nĩ kana wĩthĩe naku nenũka kũya Ũkamba ndikũa nĩkala Lavington. Okay. Kwoou ĩkũlyo yaku yĩ Ĩkũlyo yakwa yĩ maendeeo. Yes, Ũkamba tũkasye, eka tũkwatĩane na silikalĩ ĩla ĩvo atongoi maitũ anene matongoew'e nĩ Kalonzo, tũkasye, eka tũlike silikalĩnĩ, tũkwatĩane na silikalĩ. Yes, ĩkũlyo yĩ yaku nĩnayĩw'a, nayĩw'a very clearly. Na ndonya kwasya mbee, ti lazima mũkakwatĩane na serikali nĩ kana mũkakwata maendeeo. Nũndũ yu ũkathi Ũkamba wĩthĩa REREC yĩendee o na kwĩkĩa stima o kawaida ũndũ wĩkĩawa. Ũkathi wĩthĩa KeRRA nĩnengiwe budget yoo nĩ kũtema malelũ, wĩthĩa KeNHA nĩ kwĩka o syĩndũ na. Lakini kĩla kĩtawa kũkwatĩana na serikali nĩ ta kĩla nĩnoonie ĩvinda President Ruto ũnaĩ o vaa Athi River. Na noona Mheshimiwa Deputy Governor ena mũnene wake governor maumĩlĩte sunroofũnĩ na mamũkathĩĩa mũno. Na meetya maendeeo. Kwanza nĩkwatĩte ta metasya, ndĩsĩ ne market shed ne kyaũ, ve kĩndũ metasya. I think ni industrial park. Na manengwa mbesa, ndĩsĩ manengwa mbesa, ne 150 million, ne 200 million, I can't remember. Ewa, Mheshimiwa Wavinya, nimekupatia hiyo na wewe ongezea hiyo ingine. Yu asu nomo maendeeo ala tũtonya kwĩtha twĩendea. Maendeeo ala angĩ tũtonya kwĩtha twĩenda, Erastus, nĩ ũkethĩa Kalonzo atonya kũneena na Ruto through whichever way, ti kumaanisha kana nĩ lazima amũsupport. Lakini nĩ ũneena nake akamwĩa, "We can work together, we can be friends, but when it comes to political competition, vaingwa enmity, no competition." Na tĩitonya kũvatwa maendeeo nũndũ wa kwĩthĩwa atĩ tĩyũkathĩa silikalĩ. Ũsu nĩw'o ũkweli. Yu ta Konza City, these are multi-trillion projects. Ĩneewie MCA ũmwe wa kĩsio kĩ wĩtawa Maeke, ũla governor na deputy wake manadilia nake myei ĩlĩ mĩthelu. Aasya Konza. Maandĩkĩtwe nĩ governor na DG. Aasya Konza. Yes, yes. Malile ono aumie mawoni. Nĩ mawoni ala makwa. Nĩ mawoni maingĩ ala nyie ngũneena, numĩtw'e vaa TV-nĩ ĩno. Na mũno mũno nĩwe ũtangasaa. Yu kethĩa nĩngwenda kũkũelesya kana Erastus, Konza City, yu ĩla mheshimiwa ũsu wĩtawa Maeke mũnyanyawa waweta kana yĩ nthĩnĩ wa Machakos, na yĩ kwake, na ndĩ nthĩnĩ wa Makueni. That is immaterial. Kĩla tĩ need kũelewa nĩ kana that's a global project. Nĩ project ya ulimwengu w'onthe. Nũndũ wathi vu wenda wĩthĩe, actually, ta ĩla yĩtawa EPCF. EPCF stands for Engineering, procurement, construction and financing. Yumĩte nthĩ ya Italy. Nĩ project ya 40 billion ya kwĩka kĩndũ kĩtawa horizontal infrastructure. Sisya Italy, ti Masakũ, ti Machakos County of Finance. They finance it from outside. Na ve other project ta KAIST ya Korea. Na ve other projects syĩkĩtwe nĩ China. Ĩla building ĩwĩtawa Konza Complex yakĩtwe nĩ Chinese. Kwoou nĩendaa kwasya, yu tĩkethĩwa tĩi lobby for such projects syĩkwe nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kitũ kya Ũkamba. With, ve project ĩngĩ nene mũno vyũ yĩkwĩkwa nĩ Britain, na Britain tũtonya kwĩka project Mwingĩ. Na maelewa na ndatĩka ĩmwe. Ya irrigation. Project nene mũno ya irrigation. Actually the biggest dam. Eka yu tũwetaa Thwake Dam. There's another irrigation project nene mbee wa ĩla yeekĩtwe yĩtawa Kĩthukĩ irrigation scheme. Kwoou i projects ila syonthe itonya kwĩtha silikalĩ yenda kwĩka, ti lazima mwekane na upinzani, etha mwĩ andũ ma upinzani, nĩ kana mũkwate project. Lakini Raila Odinga nũtũmĩaa kakadi ka kũthi kũ pledge loyalty na aikwata maendeeo maingĩ nthĩnĩ wa kĩsio kyake. Na akwata maendeeo ĩtina, ai bolt out, kana ayuma nthĩnĩ wa ĩ arrangement. Yu ndĩsĩ kana kĩu nĩkyo kũpropose ya Kalonzo aende ambe kũ pledge loyalty, akũne o PR, atũetee maendeeo, na atũetea maendeeo, ayĩsa kwĩtya syĩndũ ii syake. Na ĩndĩ ndiuma, ndyasya atĩĩ, kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ti kũmaanisha kũvĩta. Na kwĩtya ti kũmaanisha kũvalũka. Mũndũ ũla weetwa President Ruto, ti lazima Kalonzo eetya avalũke. Ruto no avĩte. At the same time, Ruto no avalũke. Vaingwa mũndũ kũũ ndunianĩ ũtavĩtaa kana akavalũka. Kwoou assumption ya kana mũndũ mũna nĩ favored than the other, all matters nĩ strategy. W'o thĩna wa andũ aa ma Wiper nĩ kũ attack ona andũ ala mailye ta marafiki. Nũkwona? Yu ta yu nĩwĩsĩ yu deputy governor nĩwa nĩ attack. Na amina nĩ attack asyoka asya no nĩtw'ĩke MP mũseo. Wĩthĩa nĩ kĩndũ, it is neither here nor there. Nĩ kĩndũ kĩ vaa, kĩyĩ vaa. All right, all right. Thank you, Valerie. Asante. Aya, Kilonzo, na ndatĩka syaku 5, ĩũlũ wa ĩla ndata ya Ũkamba. Wĩ wambĩĩa kũneena ĩũlũ wa discussion ĩsu. Na woka ve kĩndũ ũminie nakyo wasya 2027 tũkavĩtya. 2032, ĩsavu ve ũndũ ĩtana kana kekala naĩ. Na wasisya oyu tũũneena, ve mbaĩ ilĩ, mũno mũno mbaĩ ĩmwe ya majirani maitũ vaa Kĩkũyũ, nĩmendaa ũsĩthĩa mena mũndũ woo kĩla vandũ nthĩnĩ wa ũsakũani, number one kana number two. Na wethukĩĩsya ingĩ nĩmeũkũtavya mũno, ataalamu ma kĩũteti nĩmeũkũtavya mũno 2032, mbaĩ ĩsu nĩtonya kwĩthwa yĩendee na kwĩyũmbany'a yĩũngamya mũndũ. Etha 2027, DP, ũla nĩ Gachagua, ethwa number two kũla ve Mheshimiwa Ruto. Kũu nĩ kwonany'a 2032 maybe, telembeta ya Ũkamba kwa nzĩa mpaka nĩngĩ tũtonya kũkũnwa vaasa. Kwa oyu nũkwona, inyuĩ mwĩ ngalĩko ya silikalĩ, ve vata me ngalĩko ĩno ĩngĩ, nũndũ ĩlembeta ya Ũkamba aingĩ methaa ma kyama kya Wiper, atongoi ala aingĩ. Nũkwona ve vata makathengeanĩa nenyu, ũkesethĩa nĩmwathũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo, na Akamba, kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩmakwata o maendeeo ta isio ila ingĩ ũndũ maendeeo methĩtwe maikwatĩkana ala methaa silikalĩnĩ. Okay. Yu ndatĩka isu ilĩ waya mbongele vũlũ. Yu Nĩthime, nĩkũsyaĩtye nesa Kilonzo, so wĩna ndatĩka 5. Okay. Yu kĩndũ kya mbee. O nĩkĩ Raila athi ũneena na Ruto, kana athi ũneena na Uhuru, ndĩthaa yĩ makosa. Lakini we Akamba Kalonzo akaneene na Ruto, kana akaneene na Uhuru, kĩndũ kyu kĩdemonizeawa mũno. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Nũndũ wa kĩĩ? Ala makoti ma Kalonzo. Ve andũ matendaa Kalonzo akatw'ĩka mũsumbĩ. Mendaa, nũndũ, eka ngũtavye kĩndũ Erastus. Ve mũndũ wĩsĩ Kalonzo atw'ĩka mũsumbĩ ta amilĩ, nĩwa exit siasa completely, nũndũ yu nĩwauma, nĩwamina kĩvĩla kya ũsumbĩ, nde kĩngĩ ũkwĩtya. Yu nde na makoti ũsũa. Yu the only way mũndũ ũsu wĩ nayo ya kũsũa makoti asu myaka nenda, myaka rudi, nĩ kwĩfanya supporter mũnene pyũ wa Kalonzo. Lakini aimũadvise na kũmwĩka syĩndũ ila iũmake sure Kalonzo ndakaasumbĩka mũthenya ona ũmwe, nĩ kenda atwae vu, nĩ kenda mũndũ ũsu asũae na makoti asu. Na yu Kalonzo wa Musyoka aema ũmanya kĩndũ kyu. Nũndũ nake, yu Kalonzo wa Musyoka nĩwĩtĩkĩlĩtwe ta ndongoi ya Akamba. Yu Akamba tũkatwaa kĩvindunĩ. Yu eka namba ũkũtavya kĩndũ ngũtavisye nũndũ nĩwakĩete na wambĩa nĩkĩneeneewa oyu. Akamba twaema kwĩsũvĩa after 2027, twĩtha twĩ extinct kĩsiasa vyũ. Yaani silikalĩ ĩla ĩkũkolika, veitha vate Mũkamba ona ũmwe. Na veitha vate, twĩte na say silikalĩnĩ ĩsu. In fact, wĩthĩe ona yu mbaĩ ta Makonde mesĩkangie mũno silikalĩnĩ kwĩ Akamba. Nũndũ wa kyaũ? Kĩndũ kya mbee, nyie nĩneena ũũ ndikwĩa ĩ, nĩnĩendaa State House na ngekala nthĩ, nĩ part ya strategy team ya Kenya Kwanza, by virtue ya nyie kwĩtha nĩ principal advisor. Na kĩla once per month nĩtwendaa kũ brief mũsumbĩ syĩndũ kadhaa na tũkamũnenga mesilya maitũ ũndũ twona syĩkĩke. Yu eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, Erastus. Ve kĩndũ oyu kĩendee, na Akamba nĩtwaĩle ĩkala tũkyene. Oyu kula siendee kũmanthwa syĩane. Like, wĩthĩe andũ nĩma balkonize. Nĩwĩsĩ, eka ngũtavye, ve kĩndũ kĩtawa tyranny of numbers. Andũ matambĩte kwamba kũthi kũ campaign, mambaa ĩkala nthĩ mesanĩ na kalamu na ĩthangũ. Scientific. Politics is a science. Ndũkakengwe ĩ mũndũ. Nĩkyo andũ, nĩkyo kĩtumi nye nĩspendite myaka 4 university ndisomea political science, nũndũ nĩ science. You have 1 minute. Yu syĩndũ ii syambaa kwĩkalĩlwa nthĩ ikasiw'a na kalamu na ĩthangũ. Yu nakwĩa nĩwene Western Axis, o yu yĩ ngusunĩ, by the virtue of Raila kwamba ĩtha ekĩiwe ngusunĩ. Yu syaanĩa pau, syaanĩa vu, Mũkamba ndetha inĩndĩwa vandũ, eka kinyĩle nthĩ va na second 30. Yes, yes, nĩkyo nasyo. Nzĩa ĩla twĩ nayo ya Mũkamba kwĩtha atonya kũvaluĩwa silikalĩnĩ ĩla ĩlikĩte 2027 no ĩmwe. To bite the bullet. Twĩtĩkĩle kũsupport Mheshimiwa Mũthama kana Mheshimiwa Kalonzo aiye kakwatane na Mheshimiwa Ruto for the sake of Ũkamba. Thank you. Nũndũ o mũno andũ mekala nza wa silikalĩ, o mũno kwoo kũtekĩka maendeeo. Story sya silikalĩ yĩkaa maendeeo kĩla, okay, ve syĩndũ sya kawaida ta sivitalĩ, ndawa, ika inenganawa o kĩla vandũ, volisi, ũsũvĩi, security syĩthaa kĩla vandũ, lakini ndũkatate kũkengwa nĩ mũndũ. Keka ũsumbĩ ndwĩthaa na privileges syaw'o, tũyĩtha ona tũyenda Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ, nengĩ twendaa wake. Tũyendaa nĩ kenda maendeeo moka Ũkamba. Nũndũ Mũkamba ĩwĩsĩ Mũkamba alika vu ve kĩndũ kũkwata. Bas. So ndũkatate ũkengwa ĩ mũndũ wĩwĩa ĩ, ona ti lasima ĩ Mũkamba aketha nthĩnĩ wa silikalĩ nĩ kenda tũtetheke. Ũsu nĩ ũvũngũ. Nĩ lasima mũndũ ethe nthĩnĩ wa silikalĩ kana athũkũme na silikalĩ nĩ kenda maendeeo mana makwatĩkane. Nĩ mũvea Kilonzo. Aya, thank you. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, nĩ mũvea mũno atongoie. Twaneena mũno, na ũmũnthĩ twaneena mũno. Ĩ, lakini Erastus, ve kĩndũ so serious. Nenda ũndavya. Nenda maybe nĩ ta iwe ta moderator ũndavye. Mũkamba kwĩmbwa e extinct. Nũndũ the word extinction ĩmaanisha nũndũ nĩwĩtũmĩka vaa mũno katika kũneena kũu, kwĩmbwa Mũkamba e extinct. Nenda nĩmanye ĩmaanisha kyaũ, kana tũsonge. Tũma kũsoma SMS na twamina maũndũ asu, nĩtũũka tũendee vau ũneenanĩanĩ ũsu. So, for now, eke tũnenge mwene nthĩ mwanya wake. Sawa sawa? Very good, very good, very good. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, maũndũ mailyĩ ũu nĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, ketha nĩ ndwatonyeleela, no tũtonyeleela, tũatĩanĩe o ũu, twĩ vaa, twĩ na atongoi, tũendee na kũneenanĩsya maũndũ meũkonia ũteti, ũtongoi, vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Na ũmũnthĩ kĩlungu kya ũmũnthĩ kĩna ĩtheka yingĩ mũno. Eka nĩsye nenyu mwĩasya ata, nenda ũsoma ũtũmani menyu kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwoou no ũsembe ngalĩkonĩ isu syonthe, ũkesa ĩthĩa nĩwatia ũtũmani waku. Na YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official. Nĩngũka nĩsome maũtũmani menyu. Na nĩngwosa simũ, kwoou andũ ma simũ kwa ndaĩa, mwakũna simũ theesi wasya wa TV kana radio nĩ kenda twĩw'ane. Twambĩe na Facebook, mũndũ ũkwĩtwa David Mutinda, easya tavya Kilonzo, Akenya nĩmo me kura na ti Raila, nĩmanoete nĩ ũtongoi wa kĩthũi. Nake George Mũtũnga akasya, "We are still strategizing for 2032 because we don't see any competitor after Ruto." Nake Paul Mutua yasya, "Moses has the point, however much we may demean him because of his political affiliation." Honorable Benjamin Mulanti, Rasas, okay. We. Aya, mheshimiwa we. David Mutinda, wakũlya Kilonzo mbesa nĩ kũmaanisha kyaũ nĩwe ũtwaĩte Kalonzo Nyamira? Ehe, ĩla Kilonzo aisye, Kalonzo enda mbesa. Da Silver Boy, vau Kilonzo aneena ta andũ 100, kana Kalonzo nake ekwatĩ kĩvĩla 20, neke kwĩkwatĩ kĩvĩla 2027, kamwana ka Mombasa, Mombuni, Masaku 20, tuned. Jeff Matheka, ngũlĩle Kilonzo nayo kadi ya tax, Ruto ekana nayo ata before 2027 nĩ kana nĩkamvalũkya? Nĩ Jeff Matheka, Loitoktok. Charles Bichwa, athwii ma Livingstone na ũyu. Ai? Okay. Benjamin Mwithi, by the way, Erastus, ngũlĩsye Kilonzo ĩ, ta e silikalĩnĩ fertilizer wa mavia Western Kenya ũnaumie va? Yu, owe. Vaa nenyu mwakanĩtye mwaki mũno. Jonathan Mbuva, ai economy ĩthee, does Mr. Kilonzo see the impact of taxation on people's salary versus purchasing power? Is there any way economy can be good if taxes are imposed when the government fails? And don't forget to, the government is collecting a lot of taxes. Schools are complaining about capitation. Doctors are on strike. County governors are also complaining about the disbursement. NGCDF has become a nightmare for the first time under the leadership of this regime. Okay. Artist Thomas Muthui asya, "Hello Erastus, salimia hao viongozi sana. Mimi kama fan wa Ikumbi nataka kuadvise Kilonzo hivi. Huyu Ruto anaendelea kumsifu kila siku juu amepewa pesa akule, siku moja atasema Kalonzo ni mzuri kuliko Ruto mara 10." Okay, ngelesye Honorable Malile na wimwĩa 2027 tũkakũnĩa President Ruto. Samuel Muindi. Nake Paul Mutua, "Twenda maendeeo Ũkamba tafadhali, ũndũ Kisumu makwatĩte mo, Bwana DG, you are out of order, please." Faith Fei asya, "Erastus kwa ngũlĩlye, nĩkĩ, ngũlĩlye, nĩkĩ ũkũvũa Akamba kana ko ate Mũkamba we, kana ko mũonge nĩ UDA?" Ehe, asya Kilonzo. Mulwa Julius, "Ndavĩsye DG aume silikalĩnĩ, weethĩa nũkwona mawonzu ala ũtongoinĩ na ndamba ũtetea mwene nthĩ na aisaa mbesa sya silikalĩ o ĩsu ũkwasya nĩ nthũku, kwoou arisaini vyũ." Ai, nĩwamwelewa? Okay. Ndĩsĩ, asya ume silikalĩnĩ, etha wona yĩ nthũku, ndĩsĩ silikalĩnĩ. Nĩnamwelewa nye. Maybe asya wĩvawa no silikalĩ o ĩsu wovũa. Mula Evans, "Kalonzo amanthe ũndũ ũkũkwatĩanĩa na Sonko na akamũtethya mũno." Okay. Samson Musyoka, "Ona ti lasima Martha Karua akwate Kalonzo mbau, twenda mũtongoi ũtosa kwetu." Aha. Okay, asya kula ti mũnuka mũthei. Josephat Muthama, "Mbaĩ ya Akamba no tũmanthie leader ũngĩ eka Kalonzo. Ruto ndaasindwa nĩ mũndũ ona wĩva vaa Kenya, even though nyie nĩ wa Wiper." Aha, Josephat Muthama. Nake Abel Too Mtamu, "Tavya Deputy Governor ekane na kũtavya Akamba kuhusu Kalonzo. Kalonzo atũmĩe Akamba ayumwa, atũmĩe Akamba mayumwa nĩ Raila. So I'm supporting this man macho nne. Kalonzo ndakasumbĩka nthĩ ĩno ya Kenya. Mwangangi eka eke kũtũkũnĩa na imanya kũneena." Nyie Katoo kuma Kitui. David Mutinda, ũtũmanyĩsyo wa mbaĩ ya, pole sana David Mutinda. Eka nĩsome ũtũmani wake. Morris Muli asya, "Kethya ndongo isu mwalilikana Honorable Mwangangi, street lights nĩsyavoie University Way na other areas." That is true. Vaya university wĩ vau, isu siakanaa. Machakos? Yes, Machakos University. Nĩsĩlaa vau. Machakos. Ũtukũ siakanaa. Okay. Ũmũnthĩ nĩ present, kethya atongoi asu sana. Kuma vaa mũthinĩ vandũ vau mbee. Nginya vaya, vandũ va kwa kĩpetro kya Lake, vandũ vau. Little Bob, asanti. John Muthui King'ang'i kamũtĩsya Erastus, andũ ma Wiper maumanwe na presidential candidature, knowing Kalonzo made a mistake of neglecting Wiper leaders who made Wiper, e.g. Senator David Musila and Muthama Nduya. Kalonzo will never be a president in this Kenya. I'm 100% Ruto is unstoppable. Nĩ Muthui King'ang'i kuma kamũtĩsya Mĩw'ani. Aya, nĩendee na kũmina maũtũmani ma Facebook, neka nĩsome maũtũmani mavũthũ ma Facebook nĩ kenda nĩsembe YouTube. Nĩsoma ũtũmani wa mũndũ ũkwĩtwa Stanley Mwangangi, Erastus tavya mwana ũsu wĩtwa Mose enũke. Ai. Samuel Muindi, tũlikei kwa Ruto tene mwanya ũte mũthelu, nĩ na ũingethesya Honorable Malile. Tũa tũlike kwa Ruto mwanya ũte mũthelu. Prince D Frederick Nziuko, DG emea vau, kamwene ketawa kaketĩka, na ĩndĩ wa andũ elĩ ma mũthya, ũmwe, Brian Mutinda, Kalonzo manenge ndosi yovosya vyũ Kalonzo kũkyona vakethĩwa kamũkusyo ethĩwa advice amwe nĩ Mwangangi. Aya, akanĩsye YouTube. Andũ ma Facebook nĩsĩ maũtũmani maingĩ nĩndisoma onthe, pole sana ketha ndinavikĩa o waku. Nĩenda ũsisya Facebook, Mũtongoi TV Stock FM official, na ũmwe asya ata nĩ kenda nose simũ kwa mĩtũkĩ twendee na kĩlungu, eh? Twambĩe na YouTube, twambĩe na mũndũ ũkwĩtwa ata, aha. Okay, ni Patrick Mbai. Alafu nilikuambia mambo, kana siasa mbingĩ kũlya kana wete woni waku. Stella Mbithe, Stella wa Kiseria, ni Kalonzo, you will fall kwa sababu viongozi wa Wiper ni selfish sana. Kazi yao ni kusema serikali haifanyi kazi. Wao wamefanya nini Ukambani? Okay, Jacinta Maria. Okay, aya. Asu ũmeta Musila na Nduya manaleile ũvĩta nĩkĩ? Ũsetwa Angela Mule. Aha, nende na ũsoma maũtũmani ma YouTube. Nake ũngĩ easya, Erastus kethya DG mũno, Machakos, tũname. Hey. Njina, andĩka kĩndũ kĩtheu tafadhali. Andĩka Kĩkamba kĩtheu, kana wona Kĩkamba kyaema, no ũmbandĩke ona Kĩsũngũ tafadhali, nĩ kenda ũiseithya maũndũ nĩ maila na ũtũmani waku inasoma nesa, ndũkesasye nĩnakĩla ũtũmani waku. Kĩĩ nĩ kya Ũkamba, Top Kamba Bank. DG, you are right. Tell those other people to go and sleep. Ũsetwa Catherine Bahati. Gabriel Mutua, Kalonzo tosha 2027. Kanai, aha, okay, okay. Ehe. Aya, kanai na tũlomo. MC Daudi Baraka, Martha Karua should retire from politics. She has no any following even from her village. Kalonzo is the next president of Kenya. He is accepted and loved by all tribes in Kenya. Nake mũndũ ũngĩ wĩtwa David Moe, David Moe, nake easya atĩĩ, okay. Kwa kũlya Kalonzo kana thĩna ũla wĩ kwa UDA nũwene kana kowene kwene, David Mutinda. Okay. Ben Kilo, Erastus mwana ũsu aeke ũvũthya Mũkamba, we eyosa ta ũte Mũkamba. Mwana ũsu nĩkwatya nĩ mũndũ ĩ, Kalonzo nĩwe kũweteka ta ũkũvũthya Akamba. Asu nĩ mawoni ma amwe ma asyaĩĩsya ala masyaĩĩsye. Alafu tavya mũndũ, okay. We etawa Moses Kilonzo. Tafadhali, kĩ kũandĩka mũndũ, maybe mwĩmanyĩsya syĩtwa yake etawa Moses Kilonzo. Ũu no ũkatũma ũtũmani waandĩkĩtwe ũu. Evelyn Ellen Mose, uko sawa kabisa. Ũsetwa Evelyn Ellen. Stephen Ngila akasya, ũmũnthĩ Kalonzo evũwa nĩ we, aiye, weka kũuma nawe. Purity David, Mũkamba ũla ũtendeaa ũla ũngĩ ũseo, Nĩmumanie. Kalonzo tosha. Purity David, na ndanaweta mũndũ we, tafadhali. John Mailu, Kalonzo is the best choice for far. Bernard Makau, ĩno nĩ ngalĩko ya YouTube. Erastus, woni wakwa nĩona politics sya Kalonzo syĩ below Kenyan politics as far as His Excellency Ruto is in power. Musyoki Maithia, Mwangangi ambiwe Ukambani walipata juu ya Wiper, not kura atawezana na Ruto. Angela Mule, Mukamba ũla, okay, nĩnasoma ũtũmani ũsu. Kalonzo tosha, Alex, Alex from Up Kenya, ũsu eyĩta from Up Kenya, ase kĩla nĩsĩ nĩ kana Kalonzo ndasinda Ruto, DG ekana na siasa sya national Masakũ nĩemie, nĩemie. Peter Ngumbi, how will Kalonzo win the presidency yet in Makueni, Machakos, Kitui County, Kenya Kwanza has majority MCAs? Ewe nĩkwatĩe ĩsavu ũkũnĩte naĩ. I think wa Wiper nĩmo majority in the three counties. David Mukuthu, easya Erastus, kethĩa atongoi asu na matavya ĩ kana ũla ũkwasya Kalonzo ndavĩta nĩ Aiee, kakwenda kũuma andũ. Alfred Masai, Erastus, please, nĩona kana DG nĩ ũmwe wa ala mekwatĩlaa ala makoti ma mũvĩsĩ, na ethĩwa ti w'o atwonie ũndũ matonya kwosa ũsumbĩ 2027. Kalonzo tosha 2027, ũsu etawa Titus, na ĩndĩ andũ elĩ ma mũthya. Nwosa simũ. Nũkĩte osa simũ yu. Nona vaa maũtũmanie maingĩ va mũno. Malile akũnĩte syĩndũ nesa pyũ. Richard Kisio, Masaku Town. Wa mũthya. Easya atĩĩ, Kalonzo anatembea peke yake. Jeremia Kĩtukũ. Lois, nenge simũ. Lois, nenge simũ yu. Asu nĩ maũtũmanini na nĩ maingĩ twĩmina onthe. Kwa ndaĩa, mũmbĩtĩkĩla tũminie vu. Kana nose simũ ta itano, masaa maitũ maendete mũno. Twĩ saa itanonĩ. Hello, Mũtongoi. Erastus. Hello. Watinda ata? Natinda nesa tyo iwe. Erastus, watinda ata? Nesa tyo iwe. Hello, Erastus. Nĩngũkwĩw'a. Nesa ti. Aha. Nesa. Ĩĩ. Mbĩte Kioko nĩ Athi River, ĩ. Kioko, karibu sana Nkumbini. Ĩ, nĩkwĩa, ĩ. Ĩĩ, ndavye. Yu Erastus, ĩ. Ngethesya atumĩa asu. Okay. Ngethesya atumĩa asu mũno. Eka kwĩthukĩĩsya TV. Naĩndĩ ya mũndũ wĩ Mwangangi. O aendee nesa. Aha. Ĩĩ, aendee nesa. Asante. Lois, nenge simũ ĩngĩ. Na yu ĩ. Akwete kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Waĩthukĩĩsya TV-nĩ, twĩsaiwana. Hello, Mũtongoi, nenge simũ ĩngĩ. Waĩthukĩĩsya TV-nĩ, twĩose ĩngĩ kwa mĩtũkĩ. Hello, Mũtongoi. Aya, nĩona andũ ma simũ, nĩona andũ ma simũ mwaamũa kwĩyĩthukĩĩsya. Nengĩ, tyo mwĩsĩ mĩao ya ĩkũmbĩ ũndũ twĩkaa. Vaithaa kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ, tafadhali, nĩ kana ũsĩthya nĩtwew'ana nesa ũndũ vaĩlĩte. Ti sawa, wakũna simũ ndũkayĩthukĩĩsye. Nĩ mute TV. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Bwana Erastus. Yes. Bwana Erastus. Nĩngũkwĩw'a. Bwana Erastus. Lois, nenge simũ ĩngĩ. Hello. Wakũna simũ, theesya wasya wa TV kana radio. Twĩsaiwana. Tafadhali. Hello. Aha. Ũsu twĩsaiwana kabisa. Nũndũ akwete kwĩyĩthukĩĩsya. Lois, wĩwa mũndũ ũkwĩyĩthukĩĩsya director, wĩtila ũnenge next. Nĩ kana tũsũvĩe masaa. Ti sawa? Ĩĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? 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 Ũmũnthĩ mwamũatende andũ ma simũ. Ũmũnthĩ nĩona mũikũna syĩndũ naĩ. Tafadhali, nĩmũnenge last chance. Mũkeseasya nĩnamũvingĩa nza andũ ma simũ. Nĩona ninyu mũkũna syĩndũ naĩ. Wakũna simũ, theesya wasya wa TV. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Nĩnena na Peter kuma Kibwezi. Yes, kuma Kibwezi. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ngethesya atumĩa asu. Atumĩa aya maketheka me sawa. Naona Mwangangi akwete nesa. Aha. Na Kilonzo naona aya Akamba. Hello? Ah, okay, asante. Ũtũmani waku nĩwavika? Ĩĩ, mwa. Asante. Aya. Asante. Nenge simũ ĩngĩ. Lois ya kelĩ. Simũ ũmũnthĩ ndyĩsĩ mamwata. Kuna namba ĩsu ya Safaricom. Tiw'o? Ĩsu ya 0799 87006. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mr. Kyengo. Ĩ, Kyengo. Ĩ, Kĩtile Ngwale. Wĩva? Yu ndwamba ũngethesya Mheshimiwa Malile. Malile osa ngethi. Ĩĩ, aĩ aspirant wa kĩvĩla kya MP o kũu kwitũ na nĩngĩ kula sya Makwĩana. Ĩĩ. Yu ve mũtumĩa wĩvu ũkwĩtwa Kĩlonzo. Ĩĩ. Yu atumĩa ma mũthemba ũsu nĩmo meũtuma Akamba tĩkũtw'a. Nũndũ ndikwona ũndũ ũtonya kwĩthĩa TV-nĩ kũu nĩmo mekwĩkala maũkitĩte Kalonzo witũ. Ĩĩ. Kalonzo nĩwendee na kwĩka opposite kwĩkasa na kũjenga Wiper. Ĩĩ. Na kũendeea na kũmbany'a andũ nĩ kana wĩse kwĩthĩa 2027 twĩke na bargaining power. Ĩthi nthĩ ta America, president ũnetawa Trump aendie raundi ĩmwe na enũkw'a nĩ Joe Biden. Nĩ Joe Biden. Yeah. Ĩndĩ ũsyokie level nĩngĩ ambĩa kwĩte kula. All right. Ĩndĩ ya mũthemba ũsu ĩketha Kenya, na ĩketũngĩte va, it will be a one term president. Okay. Next time Kalonzo nĩwe ũkũlika kĩvĩlanĩ. Thank you. Anyway, nĩvikaa ũu. Kethania mũno ngalĩko ya isu ya kwenyu. Aya, simũ ya katatũ. Ĩĩ, wakũna simũ ĩsu ĩthĩa nĩwaelesya nesa. Nĩwathesya wasya wa TV na radio nĩ kenda twĩw'ana nesa, tiw'o? Aya, nenda simũ ya katatũ yu. Andũ ma simũ mwĩkeseasya nĩtwamũvingĩa nza. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete naũ? Ĩĩ, wĩneena Mwanzĩa. Mwanzĩa umĩte ngalĩko ĩva? Hello. Mwanzĩa umĩte va we? Na Mwanzĩa. Ĩĩ. Numĩte Mwingi Central. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, Mwingi Central, sawa. Yu nĩkwĩa aĩ mũtongoi ũsu ũkwĩtwa nani ethĩ ũtũkenga, Moses. Akamba twĩ vamwe na twĩsukuma mũndũ witũ onethe ailyĩ ata. Ĩĩ. Ĩĩ, ethĩ wasomee siasa lakini ndwasomie oke ũtũkenga ta Akamba. Okay. Ĩĩ, na twĩsukuma mũndũ akathĩa nzaũ yake onethe ew'ana ata. Okay. Ĩĩ, nĩyo tũkũtwaa mbee na Raila avalũkĩte mathaa atano atw'e na vandũ mũũmĩu na no ũsukumawa. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ, mũtavye ũu. Nĩ sawa, kethania Mwingi Central. Nĩngũkethania. Asanti. Matavye methukĩĩsye Ĩkũmbĩ na Mũtongoi TV. Aya, simũ ya kana. Simũ ya kana. Kenda ĩsĩthĩa twendee na ũmina, nenda simũ ilĩ tũmine sya mũthya. Hello, Mũtongoi. Hello. Ũsu ambĩkĩe TV kwanza. Hello. Nĩneena naũ? Mwĩneena na Mũtie kuma Mombasa. Aha, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, yu mũna ũũ wendaa State House kĩla mwai ĩ. Ndũwewe kokenga Akamba. Aha. Ithyĩ syĩsĩ Kalonzo. Ĩĩ. Na vai mũndũ ũngĩ syĩsĩ. Ĩĩ. Na ũitavya Mwangangi endee na kũadvise Kalonzo, twĩ vata nake articulate syĩndũ ũndũ vaĩlĩte. Ĩĩ. Asante, eh? Nĩtũthiĩ kuma Mombasa. Aya, ketha nĩ Mombasa. Mombasa. Aya. Kĩsũanĩ. Aya. Ya mũthya yu. Mombasa ra. Simũ ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Konosa mũndũ ũtevo. Evo. Aya, wakũna simũ neena. We, ũmũnthĩ andũ ma simũ ũtũnete kĩvalũa kyũmũ. We, director eew'a atilĩte yuti otila. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena naũ? Hello. Nĩneenete naũ? Hello. We? Neena Jane Mũtũnga. No ũtheesye wasya wa TV Mũtũnga. Eish. Aya, sawa, asante. Director nĩwasya yu tũũngamĩlya vau nũndũ andũ ma simũ ũmũnthĩ, kuma vala nĩ, mwakũna naĩ syĩndũ. Ala mwakũna nesa, asante sana. Ala mwakũna naĩ, pole. Aya. Vaa nĩkwete simũ yakwa naona message syalika mbingĩ. lakini nĩsoma ilĩ sya atongoi me vano. Wa mbee nĩ MCA wa ward ya Mũlolongo Syokimau, etawa Mutinda Ndwiki Daniel. Ngethesya atongoi asu mũno, Kalonzo nĩwe mũsumbĩ ũla wũkĩte. Akamba nĩtwaĩle ũkwatana mũno mũno ala atongoi asakũe, nũndũ mbaĩ ila ingĩ syoona tũkwatene makatũatĩĩa. Ĩndĩ kĩla mũtongoi athi na nzĩa yake, tũkavũthw'a. Martha Karua is non-factor in national politics. Aemiwe nĩ kũete ona MCA ũmwe aumanwe na Kalonzo vyũ. Ngethesye DG mũno na ũimwĩa akwatĩĩe vau ũkwatĩĩe. Wa kelĩ nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, Mheshimiwa Kyalo Mumo, kana Mwene Masinga. Ĩsu twamũnengie vaa ĩkũmbĩnĩ. Na ĩla tũnaĩ nake vaa ĩkũmbĩnĩ, anaisye kana Masinga nĩ word yaĩle kwĩkĩwa kwa nthĩnĩ wa dictionary ya Kĩkamba. Nĩnaũkethya Erastus vamwe na atongoi asu ma ndaĩa, mũnene wakwa DG Mwangangi, Mheshimiwa Malile, vamwe na advisor wa mũsumbĩ, Honorable Kilonzo. Lakini nĩkwatya advisor, Kilonzo advisor wa Mũthama, eh? Panelist ma ũmũnthĩ nĩ aseo, Ngai wa mumo no ũmethukĩĩsye asu meũleana na ngewa ya His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Tũinoa nĩ kũmaelesya o mbola kana mbaĩ 2027 yĩneena na wasya ũmwe mbee nĩ kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula Ũkamba na kw'onthe kũla Akamba maĩ. DG Mwangangi, endeea na kũneenia Malile o mbola, ti mwana mũthũku, ateo Masinga nĩwe mwene wamo. Lakini Kyalo Mumo no wĩthaa na maũndũ maingĩ we. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani maku na ũkũni wa simũ. Nakwata mwanya ũngĩ tũtaminĩte nĩngũsoma maũtũmani mavũthũ nĩ kenda wĩsĩthya twendete kwa vamwe. Aya, asu nĩ ene nthĩ, na nĩona masaa maitũ maendete mũno kwa ndaĩa, so tũtũmĩe ndatĩka nini ũndũ vatonyeka. Kũsũngĩa makũlyo ndatĩka ilĩ ilĩ nĩ mbeanu DG Mwangangi. So nĩũnenge mwanya ndatĩka 2 sũngĩa makũlyo ala maybe wĩtha wakũlwa nĩ kenda twende na kĩlungu. Ũũ nĩ kwakya, ngewa ya taa ii sya University Way, nĩngũnenga the relevant department ĩsisya, na tũisyoka ũsoo tĩkũlye, nũndũ imwe syĩmbwa syĩ sya Kenya Power. Tũsisye tũsye mbwe nĩ ila syĩ under county government, the relevant department by 8 nĩkwĩmbwa na information ĩna ndiatĩ. Kuma last year. So, yeah, nĩtũ, whether it is under KPLC kana yĩ under ithyĩ, okay, ĩ message nĩkũvika. Na tũisisya what can be done kana taa isyakane. In fact, personally, I will take up that challenge. Na ala methĩĩtwe maathirĩkĩte nĩ taa ikwĩnza syĩ nzimĩku, including the university community, na andũ ma Masakũ ala me area ĩsu, na ona ala mavĩtĩte maendete Makueni, nĩngwĩtya apologies on behalf of the county government ya Masakũ na maovisa ma serikali ala maendete mbwa mai make sure taa ii nĩsyakana. Kĩngĩ nĩkwatya vaa kwa simũ nĩ sawasawa, na ona maũneeni kwa kwĩsĩla Facebook, our social media ta YouTube, kana mbaĩ ya Mũkamba nĩkwatene na yĩ ĩtina wa the ndongoi ya Wiper, mũsumbĩ ũla ũkĩte wa Kenya. Na ndina doubt ti asu nĩ ũsyokelela mala elĩ kana atatũ. Nĩkwatya no wew'a andũ, we kĩndũ kĩivika 98%. Nini, na nengĩ no meeka nesa meonany'a, no nĩmatavisye tiyambĩĩsya. Tũtonya advise mũndũ mũvaka akakita kwa, akesa ũtw'ĩka ona ndesa ũsakũĩka na ayĩsa kũ rescue nĩ mũsumbĩ avĩtie. Na au nĩ vata advise ũyĩthĩa wĩona ta ve kĩndũ ni, no ũseo kũnenge mbaĩ ndaĩa. Kũu, nĩenda ũkwĩa, na ĩla ĩngĩ aneenie nesa. Ndisi nĩ ta wonekie aneena nini, the nini, advisor wa commissioner. Ĩla ĩngĩ ta ĩva aneenie nesa mũno. Na natie Akamba ma agree nake, lakini nĩona ta ũendie ũtee, lakini nĩngũmũneeny'a nesa yu mũnyanyawa. Nũndũ Kilonzo nĩtũneenaa. I think nĩngũmwĩta ũtĩkunda ũkyai. Wĩsethĩa at least no twaendeeo. Nũlikana Yesũ atiie, aisye mũĩthi nĩwatiie malũnga 99 akamanthe yĩmwe. Ĩĩ nĩtũũmantha we. No tũũmantha ombola, ũtũneenie ombola tũke. Malile nde nũndũ. No nĩsĩ vala vaetie o kaũndũ. Ningĩ nĩngũtetheanĩsya na Akyalo Mumo, mheshimiwa, na atongoi ala angĩ, tũmũneenie, ndakasye tĩkamanthe na tembea, ĩkatambĩĩsye vaa. Na ĩla ĩngĩ publicly, ĩla ĩngĩ publicly, kwanza nĩwakũlilye mheshimiwa Kilonzo, wamũkũlya we, Wambũlya ĩkũlyo very direct, wamũkũlya wethĩie wasya Kalonzo okĩla atembea. Ĩla ũnũũtembea, na okĩla atw'ĩke nĩwe candidate wa Azimio, ũkamũkũnĩa kula. Ũkamũkũnĩa kula. Embwa ya affirmative, e Akamba, thĩ ngamũkũnĩa. Yes. Kwoou, nĩkĩtaenda kũmũlilikany'a, ndiũmũtavasya kana ve kĩndũ waisye nĩmwĩe, no mwana wa kĩsio kĩ, twĩkwatanĩa mũno na Malile aitũtetheesya, nĩnĩsĩ Malile nũkũka. Aya, good. Nde ũndũ. Thank you. Aya. Aya, ndatĩka syaku ilĩ syathela, ndatĩka sekondi 20. Malile. Nditona kũlya kũlya, lakini Nye ndinakũlya kũlyo, kĩla kĩvo nĩ, no, wĩna kĩndũ kya ũweta. Ve mũndũ ameka comment o nzeo wĩtawa Kyalo wa Mumo, wamwĩta mwene masinga. Yu wamwĩta mwene masinga nakwa ambĩta o kĩndũ o kyukyu. Nĩwe mwene mo. Na yu nĩwĩsĩ nathũkũmaa Mbooni ta sub county administrator. Nĩtwakwatanganie mũno ate mũsakũe. Namũtetheesya mũno kũna syĩndũ sya grassroots, okay, nĩ kana asakũe ta MCA. Kwoou nĩtwĩsene mũno. Na nĩ ndũũ yakwa, na kwĩ syĩndũ mbingĩ twĩkaa. Kĩla kĩvo, we Masinga, emo. We Ngai amũtethye. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana ũmũnthĩ ũũ lesson ĩla twaĩlĩte kwĩtha tũilearn, ti ya kũmanya naaũ ala meũsupport na ala mateũsupport. Honestly speaking, Kalonzo akatw'ĩka nũkũthi to the ballot, Akamba aingĩ nĩũmũkũnĩa kura. Ĩsu nĩyo fact. Actually, ona 98% ĩno Mwangangi eũneena. Ethĩwa anadirectie Akamba manenge Raila kura, na mamũnenga. Na Ruto akwata around 250,000 kuma Ũkambanĩ. Vemaanisha Kalonzo we mwene atĩtye nĩũkwatĩkana kura mbingĩ mũno. Lakini ve kĩndũ ngwenda kũring ta warning. Kya kana Mheshimiwa Deputy Governor na Kilonzo, no lazima mwelewe, ĩla Raila eĩ vaa ground ayĩtye ũsumbĩ, eĩ na value nene mũno vyũ kwa Ruto Kalonzo. Nũndũ Kalonzo nĩwĩkaa masavu ma ũndũ ũtonya kũaany'a Ruto, ũtonya kũaany'a Raila na Kalonzo, nĩ kana ũmwe akongamaa na ũyũ ũngĩ ayũngamaa, nĩ kana kura isu wĩthĩe inathi kĩkavũnĩ kĩmwe. However, oyu, kwĩanana na masavu ala ngwona mekĩtwe vaa, ethĩwa Kalonzo akavika kũthi kwĩtya kĩvĩla mbaka 11, then it means akethĩwa e a real opponent. Na vaingwa mũndũ ũngĩ ngwona ayĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwoou, andũ ala mekwĩtha maisindana nelĩ, most likely nelĩ. Na ĩndĩ mpaka ũtw'ĩka ve mũndũ ũngĩ ũtonya kwĩthĩwa ayĩte kĩvĩla kyukyu, maybe Jimmy Wanjigi kana wa mũndũ ta Wajackoyah, na asu namo tũimatala ta factor. Kwoou wĩthĩa real opponent wa mũndũ wetwa President Ruto nĩ Kalonzo wa Musyoka. Alright. Ĩũlũ wa his strength, nditonya kwasya nũũ, nũndũ nĩndũngĩlĩile mbeenĩ, naweta ĩvinda yĩla Raila wetasya kĩvĩla aisapotiwa nĩ Uhuru, na Ruto e opponent woo, andũ aingĩ maasya Ruto nde vandũ wendete. Ĩĩ. Kwoou naitũ tũtonya kũkĩla tĩkekũna kĩthũi tĩkasya Kalonzo nde vandũ wendete, kumbe ve vandũ ĩkĩte ata? Wendete. Ve vandũ wendete. Kwoou vau nĩ vake va evange ũndũ ũnũkũna siasa syake. Akũna siasa syake nesa, especially kĩndũ kĩĩ kya nanew'a Deputy Governor ndekwenda advice. Asya advice ndekũsyenda. Mena ma advisor meanĩte nthĩnĩ wa Wiper. Malile naku bwe, eka kwananga. Ndinasyo. Okay. Nĩwetie kĩndũ kya, ndinasyo. Nĩwetie kĩndũ kya tribal card. Kana siasa sya Kenya ũmũnthĩ ũũ nĩsyatw'ĩkie sya mbaĩ, nĩsyatw'ĩkie sya religion, nĩsyatw'ĩkie sya, yani coalitions iseũvaw'a on those grounds. Na nĩnenganie mfano wa ũndũ Mudavadi waendie vandũ aneena syĩndũ na ĩũlũ wa Asilamu, weethĩa aendee na ũma ũũ malike nthĩnĩ wa kwĩthwa me firm nthĩnĩ wa silikalĩ wa President Ruto. Silikalĩ wa President Ruto wĩna challenges ila syaw'o. Na i challenges mbingĩ nĩ inherited. Nũndũ wa kwĩthĩwa ethĩwa nĩ uchumi, vaingwa mũndũ ũtesĩ where we are coming from. That does not mean kana Ruto ndaĩlĩte kũperform nesa. Aĩlĩte ũthũkũma nesa, nĩ kana wĩthĩe challenge ũla makakomana, akethĩa mũndũ wĩsĩ kũflow. Nũndũ nake o challenger, nũtonya kwĩthĩwa e nake, ena o strengths ila syake. Na ndi exit, nĩenda kũ exit kwa kwasya kana andũ ala meũthiũũka na mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, ĩnasisye nethĩa aingĩ moo nĩmasyaĩĩsye mone role ĩla Ruto ũnĩũplay nthĩnĩ wa kũtw'ĩkĩthya Raila chairman wa AUC. AUC. Na masyaĩĩsye ũu, Wia ũla wakwa mwingĩ vyũ wa kũsucceed kwa Kalonzo nĩ andũ aa masyaĩĩsye movement sya Ruto towards Raila. Aka succeed, akeka ĩla yĩtawa shuttle diplomacy, akalika ndeke, akathi akona Ramaphosa, akathi Western countries, akathi every corner ya the continent. Na akakampeini Raila, na Raila akakwata kĩvĩla kya USC ta chairman. Vetha vaimaanisha constituency ĩno ya Raila is spread it across the country, nĩtonya kwĩtha very tricky kũmyosa ĩsupport Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwoou vau vena masavu maingĩ ma kwĩka, na nĩngĩ nanengane advice ĩsu ndemũkũlye, nũndũ nĩnanengwa warning kana ma advisor kwa wakati ũũ wĩvo. Sya Malile no ndatĩka 2 kweli? Aya, okay. Kilonzo kana na maũndũ maingĩ. Ninye ndwaĩte ngalĩ ĩno, kwoou ũmĩĩsya. Yu twĩ kwaku. Ĩsyo na ve kũlwa akũlwa, no ũsũnge. Good. Nakũlwa makũlyo ana, na nenda ũmatwaa nĩsembethetye. Elĩ nĩenda ũma combine nũndũ nĩ about economy na taxes. Yĩthukĩĩsye, nĩsũngĩa elĩ vamwe. Kĩndũ kya mbee, nyie nĩndavasya andũ kana nĩ kava mũndũ akataxiwa silingi 50 na akatonyethw'a kũsi afford, kwĩ akataxiwa silingi 10 na ndasi afford. Yu kĩla kyũkĩte kwĩkĩka na Kenya Kwanza, nũndũ nakũlw'a ii taxes ikamakũna. Ĩla ũkwona ngalama ya mĩkalĩle yatheea, na for your information, silingi ya Kenya against dollar oyu ti manipulated. Vau ĩtina, silikalĩ ila previous, tũnakĩtaa ũmanipulate silingi ĩsu nĩ kenda stabilize. Oyu yĩyũngamĩtye yĩu. As Kenya Kwanza, yu ndũ tũilye, nũndũ tũnasie, we cannot live a lie. Na yu yĩendee kwĩ stabilize yo mwene ĩte manipulated. That means syĩndũ genuinely nũkwona syambĩĩa kũtheea genuinely. Yu ĩla ũkwona syĩndũ syambĩĩa kũtheea na purchasing power ĩsu ũkwĩwa ĩ nũndũ wa deductions ila sikwĩkwa. Ve kĩndũ ngwenda kwolotela mwĩthukĩĩsya kana mũsyaĩĩsya ũsu, nũndũ economics ndwĩsyasya na dimension ĩmwe. Kĩndũ kya mbee, nĩ kenda ũresuscitate economy kuma vala tumĩte, economy yĩĩ yitũ yĩna ĩthũku vyũ. Na silikalĩ yĩ nzĩa itatũ sya kũresuscitate economy, na ĩmwe yasyo yĩtawa stimulus package. Na ĩsu ĩyo ngwenda ũmĩweta. Stimulus package nĩ silikalĩ ĩkwosa mbesa, ĩkaiete nthĩnĩ wa economy, sikambĩĩa kũcirculate. Yu kĩla silikalĩ ya Mheshimiwa Ruto yĩkĩte nĩ kyaũ? Nũndũ ndĩ na mbesa cash vandũ syũmbĩtwe ũu ĩtonya kwosa ĩkekĩa economy-inĩ. Kĩndũ kĩla yĩkĩte nĩ kyaũ? Ĩka tax andũ mbesa, ĩkamatila, then ĩkeka projects ta housing, ĩkaitũnga ĩngĩ nthĩnĩ wa economy as a stimulus package, nĩ kenda ila mbesa siendee kũcirculate nthĩnĩ wa economy. Kũu isu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũresuscitate economy, lakini yu isu nĩ economics deep mũno. Ndienda ũthi deep. Kĩndũ ya kelĩ, natialwa makũlyo elĩ. Ĩkũlyo ya kelĩ, ve mũndũ wambĩa nyie nĩnĩmenete Akamba, nyie ndiũneena nesa kuhusu Akamba. Erastus, eka ngũtavye, nĩ vaa TV-nĩ ya Akamba, ndina need ya kũkathĩĩa Kalonzo mbee wa Akamba, nũndũ kĩla kula ya kĩla Mũkamba nĩ ya Kalonzo. Including you. Ĩĩ, including nye. Na nĩw'o ngwenda kũkũtavya ĩ, condition ĩla nanenganie nĩ kenda kula yakwa ĩthe ĩ ya Kalonzo. Nginya ona ngalĩ syakwa nĩkĩe mauta tũ support Kalonzo, waisye nũndũ nĩ Mũkamba. Ũkamũkũnĩa campaign. Yes. Ndio need kwĩkala nthĩ vaa nĩkathĩĩe Akamba kuhusu Kalonzo. Nĩ need kwolotela Akamba. Nũndũ yu kula ii syonthe itwĩloele nĩ sya Kalonzo. Twĩ need kũsisya nĩ kyaũ tũte nakyo tũendee kwongela. Lakini yu nekala nthĩ vaa naema kwony'a Akamba nĩ kyaũ tũte nakyo, nĩkĩ tĩambĩĩe ũkathĩa. Ndi value ngwongela vala ve Kalonzo. Okay. Nathi TV-nĩ ya Kĩkũyũ, ndiendaa kwasya Kalonzo ndavĩta. Nathi TV-nĩ, na nĩnĩsyendaa, ndithi ũneenea about persons with disability na inclusivity nthĩnĩ wa matters governance. Ndithi TV-nĩ ya Nzaluo, ndiendaa kwasya Kalonzo ndavĩta, nũndũ yu ku nĩneena na andũ angĩ, nĩendaa ũmasolela ngamony'a ũndũ Mũkamba ũtonya osa kĩvĩla kĩ. Lakini yu nooka vaa, nũndũ yu kula ii syonthe sya Kalonzo, ndikula vaa ngwĩtĩsya Kalonzo nĩ syake, ndiũ need kĩu. Ĩkũlyo ya mũthya. Ĩkũlyo yu ya mũthya, nĩ kenda nĩkinye nthĩ na comment ĩmwe ta Malile. Ĩkũlyo yĩla yĩngĩ ya mũthya, na nĩ concern ya andũ kuhusu bid ya Kalonzo ya 2027. Andũ aingĩ nĩwĩw'a mayasya it is a done deal. Ve kĩndũ kyeyumĩlya commentinĩ sya andũ na nĩenda ũkyolota. Bwana Erastus, ti laisi na ti kĩndũ kyaaĩkĩka na kĩyĩsa kwĩkĩka. Magic makekĩka nthĩnĩ wa siasa, Kalonzo akekalĩla kĩvĩla, ndakĩkalĩla na magic. Aya, thank you. Kĩvĩla nĩ kwambata ladder. Ku step ya mbee, ũkambata, towambatĩte stairs, ũkambata nginya ũkokovika. Kana kaumaa class 1, kakesovika university. Kaithanũkaa kuma nursery nginya university. Comment yakwa nĩenda ũmĩkĩĩla vaa yu, Erastus. Akamba maitũ, nĩenda ũmũtavya kĩndũ important vyũ na mũimbĩthukĩĩsya. Nyie nĩ fan wa Mũkamba, nĩ mwana Mũkamba. Masyĩtwa makwa onthe me atatũ metawa, nĩtawa Moses Nzũkĩ Kĩlonzo. Vau vai ĩsyĩtwa ta Kiprotich, vu vai ĩsyĩtwa Kamau, vu vai ĩsyĩtwa Onyango. Masyĩtwa asu onthe nĩ ma kana ka Mũkamba. Okay. Na nĩw'a mũyo vyũ Mũkamba ekalĩlĩte kĩvĩla kĩu. Ĩĩ. Na nĩkyo kĩtumi nyie ngwasyo, Mheshimiwa Kalonzo, na nĩenda ũsyokea nĩ kenda nĩtheesye DG Mina, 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 yes. Ta naneenie ta ngwĩw'a nthoni kana ta ngwĩvitha. Ĩthukĩĩsye Erastus. Na nĩneene ũu vaa TV-nĩ ĩno ya Mũtongoi. Na Akamba meni hold accountable na emaĩka kĩu. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka aũngama asya nũendete ĩleveni. Na ayĩkĩa vitii ndĩsisye nĩthĩe ĩlembeta ya Western ti yĩ Kalonzo ndayĩete kwake. Ĩlembeta ya Central ti yĩ Kalonzo ndaete kwake. Ti kwĩkwatya Karua na ndamũetea kĩndũ. Nĩwe nĩ ũndũ ĩ, wosa simũ vau. Kalonzo mina, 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 mina. Condition ĩsu yaku nĩ ĩva? Mũndũ ayĩthukĩĩsya TV-nĩ, yasya ũsutila. Yu Kalonzo aĩle ĩthaa yĩ kũu. Ketha producer wa kĩti Madam Lois nĩ nani va? Martha Karua ndewete kula, ũsutila, ethukĩĩsya TV. Eugene Wamalwa ndewete kula, ũsu ethukĩĩsye TV, tila ũsu. Yu aĩle ĩtha itila ũu, akosa andũ ala mamũtethya. Nesa ona Kalonzo akwatana na andũ mamũtethya. Nyie Moses Kilonzo, ngekĩa ngalĩ yakwa mauta na mbesa syakwa, tũkũnie Kalonzo campaigns. Asante. Nginya alike kĩvĩla kĩu. Mũvea. Yes. Aitila ũsu. Okay. DG, nenda tũminei masaa maitũ na masemba mũno, tũvanie kwĩkala vaa masaa elĩ, nĩ asu nona mokĩte ũvika mũthya. Ve kĩndũ ũneenea tũtambĩte kwosa simũ ĩũlũ wa kĩndũ kĩneeneiwe nĩ Mose. Kĩu ũkũweta, atũmĩaa word yĩva? Distinct. Yes, distinct. Na wesa ĩthĩa DG nũkwenda ũkĩelewa nesa, wesa ĩthĩa nĩwakĩkwatya nesa ũndũ vaĩlĩte. Ndiĩthukĩĩsye Kilonzo na ndimũelewa nĩ kana emaanisha yavĩta 2027, kĩvĩla kya ũpresident kwĩsa, ithyĩ ta Akamba, tũketha vena vinya mũno kwĩsa ĩthĩa nĩtwakĩthengeea. Ndĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wakyo? Nũndũ nũseo naku ũkesa ĩthĩa no wakĩneenea. Ĩkita nenda tũtheesye maanĩasya kyaũ distinct nĩ kana Kilonzo, the seconds, eh? Nũndũ nĩwĩsĩ distinct. Nĩwadonate ndatĩka syake kwakwa. Maybe yes. Yes. Ona ti ndatĩka mbingĩ, nĩ seconds. Distinct meaning what? Ĩmaanisha ata? Nĩasya kĩ, kula sya 2027 ũndũ ivangĩtwe. Kĩndũ kya mbee, ĩsavu yĩla yĩkĩtwe nĩ kũla kula syĩkuma. Na Mũkamba ndambĩte, kwa oyu, as we speak, ndambĩte kwĩkĩwa ĩsavunĩ. Kwoou you are either on the table or on the menu. Na ĩsavu yĩla yĩkĩtwe oyu nĩ ya kwongeleela kula kuma Extinct. Extinct. Yes. Ũngamĩla tu ona ũndũ ngũdefine. Nĩ define ũndũ nye ngwenda. Nĩ mwalimũ wa Kĩsũngũ, nenda Na vaa tũi Mina, mina Kilonzo, mina, ngewa mbingĩ kana mina, Yue, Mũkamba ũka kwĩtha e extinct ũũ. Kula syaanĩa kũndũ kũla kũngĩ, Mũkamba ndeũnganwa nake. Na Mũkamba ketha ndeũnganwa nake, yĩmaanisha silikalĩ ĩyũka kũfomiwa 2027, Mũkamba ataũnganĩtwe nake ndeĩtha mahali popote silikalĩnĩ ũsu. Na vai ũtongoi mũndũ yoyote wĩsa kũũkwata atambĩte kwĩtha silikalĩnĩ akakwata influence na akakwata political muscle na akakwata fame. Ona Ruto e astute politician ũndũ ũĩvĩte ũu, yamũbidi, yamũkuie myaka 10 ambe ĩkala ungu wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩ kenda akwate muscle asu ũnaĩ namo. Kwoou Mũkamba ayĩvĩtĩsya 2027, ndena mwanya ũngĩ wowote wa kwĩsa ũkwata any political muscle na kwĩsa ũkwata any political fame ĩsa ũmũtonyethya kwĩkala kĩvĩlanĩ. Twĩkua myaka ĩngĩ 50 kwĩsa kumya Mũkamba ũngĩ ũvika vu ũlũ. 50 years? Yes. Why? DG? Nĩyo meaning ya distinct ĩsu. Nĩwaelesya, ũkwelesya. Ndinakwati. Anyway. Ndinakwati. Extinct. Kwĩmbwa wĩ extinct. Extinct. No, so, okay. A minute, tafadhali, nũndũ wa time. Erastus, eh? Actually, just to be very brief, eh? Awetie extinction, na aweta ta dinosaurs. Atumia those words. Akitie kwĩthĩwa ate clear, aile kwĩthĩwa yĩnga wa political extinction, ũkethĩa deputy governor, concern yake nũndũ eteng'aa ĩ community, kana yonthe nĩtonya ku evaporate into the space. Kilonzo. No. Vaa twĩneenea politics. Calm down, eh? Nenda ũlũngo vanini. Tulia, tulia, tulia. Twĩasya political extinction. Ndikwenda ndi misquote wa Erastus. Aya, no ele, ende yu, political. Ni about politics. Nĩwongela politics. Na wasya. Political extinction. Kũu nĩ sawa huyu. Nĩ clarification, nĩ political extinction. Thank you. Nenda tũmine discussion ĩno. Ĩũlũ. Nĩona DG bado ende no vindesi. Lakini wĩathera vutu. Vai kĩndũ under the sun kĩtawa political extinction. Hiyo hakuna. Hiyo hakuna. Onoka mĩmanthata. Lakini ĩla ũneena extinction, ĩmbwa I mean the end of something. Ĩla kwasya mbaĩ ya Mũkamba after 2027 ĩyathela vyũ. Ĩkekala 50 years. That's not, that is being too extreme. Kĩla ngwenda ũkũlya nini, advisor, mara e State House, mara nũkũ advise mũthama. I don't know which is which. But kĩla ngwenda ũmũtavya nĩ, ĩĩ ũnũnengane conditions kwa Akamba. Akamba endai mũkeke nĩ kana ngoka nĩsĩthĩa no nĩkĩe ngalĩ yakwa mauta. I think embw'e serious. Akita kwasya ndenamo. In short, nũndũ yo role yakwa nĩ kyaũ nye? Yu ta Mwangangi. Kana kwĩmbwa the title ya either mheshimiwa kana DG. Role yakwa nĩ myaũ ya make sure ĩ region nĩyaumya mũsumbĩ ũla nĩ convinced nũtonya kũ nini, kũtongoesya nthĩ na akatongoesya nesa. Na mwa, na nditavya nini, nũndũ ve kĩndũ kĩkeũneenwa va kya kwĩkwatĩla makoti. Makoti ma atongoi, makoti ma sijui. I think andũ mendaa ũsoma history ya andũ. Kilonzo ndyĩsĩ ũsakũĩtwe kĩana ata na va. Kũsakũa kwaku kwa mbee ndyaasakũwa na Wiper. Ti ũkasisya history ĩsu. Kwoou nĩ andũ mesĩ kwĩyũkitĩa, ndi andũ maikwatĩĩsya, lakini we tesa ũka matters this region, mesa ũka matters ya nthĩ ĩno ya Kenya, na ndiosa, ndikwasya Erastus, ndiasya nĩ support Kalonzo ĩkwĩmbwĩa Mũkamba, far from it. Ngaka ũkũtavya ii syĩndũ na ndiũkũelesya why I'm convinced nĩwe ũtonya kwosa nthĩ ĩno na akamĩete, na akamĩete vala yaĩlĩte. And one of them stands out. Katika nthĩ ĩno ya Kenya, nthĩ syonthe ila ithiũkĩte Kenya, karibu more than half yasyo nĩsyĩthĩĩtwe syĩ na political turmoil, political instability katika nthĩ syoo. Na mathĩna asu ma kĩsiasa, andũ asu onthe up to today, membwaa mai look up to Kalonzo Musyoka kũmaete vamwe na successfully nĩũmanengyĩte akaete nthĩ isu vamwe, nĩ kana mũuo ũkethĩkĩa, maendeeo makaendeea. Ĩla tũnaminie ũkũna siasa, na weethĩa nthĩ ĩno yeembea yĩna katika mũsukosuko wa siasa, still, o ũla Kalonzo anaendie ũmantha kwake ĩngĩ, atw'ĩka oke. Na ndanaĩ running mate, na ndanaĩ candidate. Atw'ĩka oke. Na ĩsu wonie vayimbwa vena no National Dialogue Committee report. So, in this case, nĩenda kwĩa syaĩsya na ethukĩĩsya maitũ, twĩ vaseo. Na tũikakw'e ngoo. Vai kĩndũ kĩtawa wona ndasindwa. Vai mũndũ, kĩvĩla kyonthe kĩkũnĩawa kula nĩ ene nthĩ. Anywhere in the world. Ndwĩsa asya wĩ confidence, wĩ na confidence ati nĩ kyaku kana nĩ kyaku aiye. Okay. Na it has happened, it will happen in Kenya. Malile, nĩenda tũmine, masaa maitũ elĩ nĩmathela, lakini ve mũsyaĩĩsya ngona aikũlya, Mheshimiwa Raila Odinga akasya Kalonzo tosha. Mheshimiwa Raila Odinga, eka nambĩle vau. Akasya Kalonzo tosha. Eka nambĩle vau. Etha nũkũthi AU. Oyu ti ndasya ũu nũndũ wa kũrisk kĩndũ kĩĩ maendeesye kya kũkampeinĩsw'a. Nũndũ one, twĩna 55 member states sya AUC, na Kenya nĩ ĩmwe katika member states isu. Na kwĩthĩwa ĩno nĩ opportunity nengetwe East African countries. East African countries isu iproduce mũndũ ũmwe. Na kwa bahati nzeo, ũyĩthĩa wasya President Ruto, nũndũ already nĩwa identified Raila. Either agenda yake yĩ kwona e very qualified, kana ũkethĩwa agenda yake yĩ kũmũvetanga from the political scene. Nũndũ syĩndũ no ilĩ. Ethĩwa yu vailĩ ũu, then it means Raila nde ũndũ ũkĩla akaendorse mũndũ ũngĩ ona kava akakilya. So, okay, ethĩwa nĩ kwĩmanthĩa kĩvĩla, nĩ very sure Kalonzo akemanthĩa kwa nzĩa ila wemanthĩa mwaka wa 2007. Nĩsyoke numĩle vaa va kwasya kana ũmũnthĩ ũũ nyie ndonya kũweta without fear of contradiction, vaingwa kula syũmanthwa nthĩnĩ wa Ũkamba, ethĩwa Kalonzo akethaĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ. President. Na ngananĩo mbingĩ na andũ kũkĩla makokĩlya wasya mwingĩ na syathĩa na syongoie, it is neither here nor there. Nũndũ andũ aingĩ maketha mai believe, onetha mwana woo nũkũvalũka, maketha mai believe kava tũvalũke na nyau na mwana ũsu witũ. Na anasiasa aingĩ ala mekalile ivĩla, kũsindwa kwoo, wekalile kĩvĩla kũsindwa kwĩ laisi mbee wa ũtekalĩle. Asante. Nũndũ yu ta yu, for example, nĩ Mheshimiwa Deputy Governor, ena Governor Wavinya, nĩmesĩ kana ve risk nenange ahead of them, makalea kwĩkasa. Yu nake mũndũ ũla ũkwĩtwa Ruto nĩwĩsĩ kana ve risk. Nũndũ kĩla mũndũ na mathĩna ala make onthe asyaĩtye silikalĩ nĩkũmũtethya kana ndimũtethya. Nakosa kĩw'ũ, kana nataxiwa, kana thooa wa lĩu wambata, kana kĩĩ kyeekwa, ve mũndũ ũla ũnĩũlaumiwa nĩ ũpinzani. No kwĩtha ũpinzaninĩ kwĩ mũyo mũno mbee wa kwĩtha silikalĩnĩ, for your information. Ũmũnthĩ ũketha nũnona ĩvinda ĩla Mwangangi na Governor Wavinya manaĩ nza wa silikalĩ. Ketha nũnona syĩndũ ila maneenaa ĩũlũ wa Mũtũa, Governor Mũtũa, ũndũ ũendee, inalikaa nesa mũno, lakini ũmũnthĩ ũũ namo nĩmo meũreceive. Kwoou yu ndonya kwasya, Akamba maitũ, vaingwa mũndũ ona ũmwe eĩsa kũũngama mbee wa Kalonzo asye no. Lakini namo ala mena Stephen Kalonzo wa Musyoka vakuvĩ, matavw'e ve chairman waĩ wa ODM Kenya weetawa Musila, ve Kĩvũtha aĩ chairman wa Wiper, ve Mũthama aĩ chairman wa Wiper. Akamba asu maikii tũkona mayuma vaa maanzonĩ meĩkalĩte nthĩ na Kalonzo maidiscuss, makabury the hatchet, makolwa nĩ the past, nĩ kana makaumĩla yu makasya ithyĩ yu nĩtwaa unite under auspices sya prayer, taketha na Bishop Ndambuki na mabishop ala angĩ, ona ala ma Mombasa, maĩ o kũu Masakũ, na wĩthĩa nake nũndũ Deputy Governor nĩ very prayerful, nake o vau akuĩte Mbivilia. No, he's a very prayerful man. I've been following him very close. Ũyũ Deputy Governor nĩ very prayerful. Yu ĩthĩa yu leaders isu syonthe, nũsĩ ithyĩ small leaders. Yu the big leaders sya Ũkamba ikaumaala vaya, ikaumaala na i address press, na iasya yu nĩtwambĩĩa kũmarch towards victory. Okay, mi then that would mean nĩtwambĩĩa kũtambĩa. Lakini as things stand, ĩ division ĩla yĩ Ũkamba, twa appreciate yĩvo, na nĩ nene, na nyie nĩngĩ nĩ victim wa syĩndũ imwe syapenie. Kwa ũu, nĩtũ support kĩla tũtonya support, na Deputy Governor nĩwĩsĩ syĩndũ ila meekie andũ amwe, na ĩndĩ Ngai amatethye. Thank you very much. Aya. Makwĩkie. Yu ndikwenda kwasya mambĩkie. Thank you, Malile. Kilonzo, tuendelee na kũmina, by the way. Nĩwate ve kĩndũ wenda ũweta. Makũlyo makwa me manathela. Okay. Ĩkũlyo nĩ nayo nĩ ĩsu ya Malile, ti yaku. Yu no twĩka ũmina, ũkatũmĩa ndatĩka 2, ũkamina yu, mbĩka nesa tũkamina maũndũ aya. Nĩmine vyũ vyũ. Okay. Ndambĩte ũmina, ve mawalyũku silikalĩ yĩkie about persons with disabilities, na nĩngũkũlya kwa ndaĩa, ũmbĩtĩkĩlye nambe ũtavya andũ ala mena ũnyivu wa mamutha mawalyũku ala mekiwe silikalĩ nĩ kenda ĩmamanye. Kĩndũ kya mbee, registration, kana kwĩyandĩkĩthya kwa andũ ala mena ũnyivu wa mamutha kana persons with disabilities, nũekie kwĩkwa maovisinĩ ma National Council for Persons with Disabilities. Oyu mũndũ yoyote mlemavu yĩkwa online kwa eCitizen. Andĩka ncpwd.ecitizen.go.ke. Noilika na link ĩsu. Aya. Wĩ upload kĩla kĩndũ kyaku vau, wĩ register. Wamina kwĩ register, alemavu kana andũ ala mena ũnyivu wa mamutha nĩmaekie ũnengwa cards ila sya registration. Oyu menengwa kĩndũ kĩtawa registration certificate ya persons with disabilities. Wamina kũ upload vau, ketha wasya wĩ wa county ya Masaku, ketha county of resident kwa ngelekany'o, wasya nĩ Masaku, ofisa wa National Council for Persons with Disability ũla wĩ Masaku nĩwe ũkũ verify kana information ĩsu amĩsisya nĩ sawa, mathangũ ala wa upload nĩmo maĩle, visa ĩla wakũna weekĩa yĩ clear nesa, syĩndũ isu syonthe. Amina kĩu, yĩthi kwa eCitizen, nĩithi kwa portal ya National Council for Persons with Disabilities, ĩiapproviwa. Yamina kũapproviwa, nthĩnĩ wa eCitizen account yaku, ũitũmĩwa certificate ĩsu na email-inĩ pia, ũithi ũiprint kuma kwa cyber ĩla yĩ vakuvĩ. Na yĩ na QR code, na QR code ĩsu nĩyo ya kũ-authenticate. Now, certificate ĩsu nĩ one off, yaani ndũkamĩrenew-ĩa ũndũ tũnarenew-ĩa ila ivandĩ sya andũ ala disabled. Kwoou wamina ũkwata certificate ĩsu, nũu nĩweeyandĩkĩthya na nũu, na nũu ĩsu nĩ ya milele na milele. Ũtũmani mũseo. Kĩndũ kya kelĩ, ũalyũku wa kelĩ wĩkĩkie nĩ about application ya tax exemption. Andũ ala mena ũnyivu wa mamutha nĩma apply tax exemption, ũkethĩa ve tax matekũtilwa. Yu nayo pia yĩ nthĩnĩ wa eCitizen. Na wĩ upload documents syaku kwa eCitizen yaku. Wamina ũtũmĩa link ĩsu na kũtavya ncpwd.ecitizen.go.ke, nũona option ya tax exemption. Vau nĩvo ũkũ upload. Na syĩndũ syonthe, mathangũ maku wakũna visa, ũi upload kwa tax exemption, onthe nĩ lasima methĩe me kwa format ya JPEG. Ndũkatate kwĩkĩa PDF. Thank you. Lakini kũu kwa application ya certificate, no wĩkĩe PDF. Thank you, Kilonzo. Eka yu nĩneene ndeto syakwa sya mwiso sya siasa. Seconds, kindly. Sawa, sawa. Twĩtũminie ngewa ya makũlyo, yes. Ya, na ve jamaa ũndũmie ngethi wĩtawa Kĩvelenge. Ambĩie nĩkũkethya mũno. Nosa ngethi sya Kĩvelenge. Kĩvelenge ambĩie nĩ fan wa Ĩkũmbĩ mũno. Asante. Yu, eka nĩminĩle na kwasya kĩĩ, Bwana Erastus. Nyie ngenda yakwa nene pyũ nĩ Mũkamba ekalĩle kĩvĩla kya ũsumbĩ. No nende kĩu pyũ. Lakini ũ lelũ, wasisya lelũ ũla Mũkamba waĩle kwĩsa kwĩsĩla nĩ kenda ekalĩle kĩvĩla nĩ mũasa. Na ĩkũlyo yĩla mwĩthukĩĩsya vu wakũlya ĩ, o Raila akasya Kalonzo tosha aithi, kwĩkĩka ata? Twose hypothetical situation ya kana Raila nĩwatia asyũ aithi. Nũndũ nũseo tũkasũngĩa mwĩthukĩĩsya kana mũsyaĩĩsya ũsu. Raila akeka ũu, na ithi ayĩkalĩla kĩvĩla kyu kya AUC chair, amba ũbrandiwa ta mũsaliti. Nũndũ yu Kenya Kwanza yamba ũthiũũka ĩbrandiĩte Raila na Kalonzo ta matapeli na ta asaliti. Nũndũ Mheshimiwa Ruto nĩwatetheesya Raila alika kĩvĩlanĩ kĩu, na Raila nĩwamũgeũka. Na walilikana branding, ketha ve mũndũ wĩsĩ kũbrand na kũcoin nesa, etawa Mheshimiwa Ruto. Kwoou, Enough. Azimio ndikatate kũkũnĩa Kalonzo kĩndũ kĩtuma abrandiwa kĩndũ fulani, nũndũ kwooka siasa sya branding, vai mũndũ wĩsĩ siasa isu sya branding kũsinda Mheshimiwa Ruto. Thank you. Na yu Akamba onthe nĩmendee kĩwĩoo kĩseo. Na sister wakwa Sarah Kilonzo, Sarah wa Wiper. Ethaa e wa Wiper, eh. Damu kabisa. Na kũu Mwingi kũndũ kwĩtawa Kamũgongo. Nĩkw'o wendie, ndimũkethya mũno. Na Asante. Ndinengane pole kwa madam rafiki wakwa mũno wĩtawa Wavinya mwĩĩtu wa Mũthiani, nĩ radio presenter, kwa kwasya kĩveti kya brother wake. Pole. Ndimũnenga pole mũno. Na ĩndĩ, Kilonzo, yeah, congratulations nũndũ wa kũkũnĩwa kula ta third most influential young person nthĩnĩ wa maũndũ ma siasa. Na ĩndĩ namba ĩmwe na ilĩ na andũ elected. Na ati wanewa kĩvela, wanewa ikombe. Yu nye namba itatũ, ninye nde elected. Kwoou ndinena va, I'm the most influential young person under 35 years in Kenyan politics. Thank you. Yes. Aya, DG, congratulations, nũndũ naku wasinda kĩkombe kya kwĩtha wĩ deputy governor ũla ũnonekie athũkũmĩte vyũ nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Eastern Region, wow, nthĩnĩ wa rankings sya Pollstar rankings, ila nĩkwatya ũnanengetwe matukũ 8 mwei ũno wa katatũ. Kwoou ũmũnthĩ ĩkũmbĩnĩ nĩ na andũ elĩ menasindĩte mĩthĩnzĩo o imĩtũkĩ kũu. Congrats, congrats. Na ĩndĩ Malile, congrats, nakwa congrats, eh? Nasye, kyumwa kĩtambĩĩe o kamwe. Lakini kidogo na less than 10 seconds. Nĩ kĩndũ nĩandĩka. Madam Lois ambĩa ĩ. Nĩ kĩndũ nĩandĩka. Nĩ kĩndũ nĩandĩka. Kĩndũ andĩka. Ambĩa nyine na Malile tũsindĩtwe ikombe sya kĩw'ũ kwa nao. No, sawa, yes. Aya, ndũkathi tu. Tumemaliza. Lakini unapata exit. Message exit. Nenda kwasya. Exit, exit. Yes. Kwa mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Just briefly. Twĩthĩwĩtye na accident mbingĩ. Oh, yeah. Malelũnĩ maitũ. Na kyumwa kĩĩ twathi, nĩtwambĩĩa Holy Week starting today. Na andũ aingĩ meimbwa maithi kũndũ kwingĩ, angĩ maume kũndũ kũasa, maendete kwona endwa moo. Nenda kwasya mateleva onthe, motw'ĩka ma maloli, nĩmatwaĩte ngalĩ private, kana even ana makuĩte ambiria, na kana ona makuĩte syana sya sukulu, whether college or primary or secondary. Ndeleva syonthe, mũndũ w'onthe ũla ũtũmĩa lelũ, tafadhali, ĩvindanĩ yĩĩ ya Easter, ĩkembwe nĩ ĩvinda ya kĩĩo, ĩmbwe nĩ ĩvinda ya mũuo, na tĩikanyw'e, na tĩitwaa ngalĩ. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno andũ kuma kũndũ na mayĩlea ũvika kũla maendee. Kwoou, ndio ndiwisya andũ ĩvinda ĩseo na Easter, Pasaka nzeo. Nĩngwenda ũmea meyũmbanĩsye na maikakw'e ngoo. Maikakw'e ngoo nĩ ngewa ĩno ya, ona manewa fertilizer fake, Ngai okw'o, tĩvoye mũno nĩ kana wĩsĩthĩa at least nĩtwaĩma, nĩtwavanda, na Ngai nũnũũtũathima ĩvindanĩ yĩu. Asante. Nĩ mũvea mũno mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi. Malile, ve kĩndũ wenda weta? Okay, briefly. Nĩenda nakwa kũtũnga mũvea kwa Mũtongoi TV na kwaku Erastus. Na ndisoka nĩtũnge panelists wenzangu mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa twetha na very good conversation. Na ndisoka nĩ mũinform kana kũya numĩte Kibwezi East, for the last 2 weeks twĩthĩtwe na very good development. CS Kindiki atũ visit na oka atũnenga sub county. Yu kwa ũkuvĩ, vala numĩte, kĩsio kĩla numĩte kya Kibwezi East kĩna sub county imbya, yĩna DC wa imbya na heads of departments. Na kwĩyo ĩso, nake CS Mũtũa, nake nĩũkie kuku ta minister wa tourism. Na atũnenga kwĩthĩwa twĩna new gates sya kũlika Chyulu National Park, na avingũa opportunities sya andũ ala mekwenda kũinvest kwaka mahoteli na kwĩka syĩndũ mbingĩ. And that is the way to go, nĩ kana twĩthĩe nĩtwa achieve development. Na lastly, thank you, ndiasya national government nayo yĩna plan ya gũka kũtwakĩa a very big market nthĩnĩ wa either soko witũ wa Kĩnyambũ kana wa Kambu, depending on the public participation ĩla yĩendee, vala yĩkwamũa yĩkĩlwe. Kwa kĩtumi kĩu ndonya kwasya Ngai nĩ mũseo, na Mungu akubariki sana. Erastus. Asante. Mavinda onthe. Ngai nĩ mũseo. Ĩndĩ ti mũvea mũno atongoi nũndũ wa kũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wetha wĩ ũnany'a wĩ mũseo, wĩ ngala mbingĩ, lakini maũndũ nengĩ mailyĩ ũu. So, mwanya ũngĩ wavingũka ĩkũmbĩnĩ, twĩkoka twendeesye o tondũ tũwetaa. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno kwondũ wa ũtamanya naitũ kwa masaa 2 na ndatĩka kauta ĩũlũ. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa niaba ya timu yonthe ĩla yakwetilie ĩkũmbĩ ya siasa, mũkũni wa visa Joseph Kawinzi, mwandĩki wa kũkwetea livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa Benjamin Mwaka nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ director Madam Lois Mũthama, etetheanĩsye na Joseph Kĩtheka, ũla waĩkĩĩthya kana andũ ma YouTube na Facebook nĩmwakwata ĩkũmbĩ ya siasa nesa. Joseph Kĩtheka, ndongoi mwene mavĩvie, na ĩndĩ graphic graphics, Madam Kanyiva Liz, ũla nake waĩkĩĩthya kana graphics syĩ sawa, na redionĩ Sam Maunda aĩkĩĩthya kana Mũtongoi FM maũndũ me sawa sawa. Timu ya ĩkũmbĩ ya siasa yonthe yĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Kwa oyu, tiwa nesa.